Үтүө кыһыҥҥы тымныы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука баргытын уһугуннарабыт уонна дьэ эһиэхэ биллэрэбит. Дьокуускай куорат үөрэҕириитин управлениета иһитиннэрэринэн бүгүн бу Дьокуускай куоракка уонна куорат эҥэринээҕи нэһилиэнньэлээх пууннарга бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри актированнай күн биллэрилиннэ. Ол эбэтэр бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор бүгүн оскуолаҕа үөрэнэ барбаттар, дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр. Сөп оннуттан үөрэ-көтө саҥа күнү көрсөбүт, Сахабыт сирэ оттон бэйэтэ уратыта тымныытынан турар, онон чэбдик, ыраас салгыннаах Сахабыт сиригэр олорорбутуттан биһиги үөрэбит уонна дьоллонобут. Сөп, бүгүн туох күнэ диир буоллахпытына бүгүн Арассыыйа Конституциятын күнэ. Ону тэҥэ доруобуйа харыстабылын өҥөтүн дьоҥҥо барытыгар тиэрдии аан дойдутааҕы күнэ буолар. Халлааммыт туруга дьэ хайдаҕый? Ону билигин эһиэхэ биллэрэбит. Саха сирэ күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга түөрдүөн түөрт, күнүс түөрдүөн, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда түөрдүөн үс, күнүс түөрдүөн, соҕуруу улуустарга 29, 24 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар түөрдүөн икки, түөрдүөн биир, Өлүөнэ алын тардыытынан түөрдүөн түөрдүөн биир, арҕаа улуустарга сүүрбэ аҕыс, сүүрбэ сэттэ, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 28, күнүс 29, Дьааҥыга 38 градус, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда төрдүн, онто күнүс төрдүн 1 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сарсыарда төрдүн 3 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыттан куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо уонна бүгүн күнүс төрдүн 1 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Олус интэриэһинэй дии хахабыт ирек киэҥ да киэҥ, киэҥ да киэҥ. Холобур, бу соҕуруу улуустарга билигин 29 градус тымныы. Бу 6 чааска онтон хотугулуу арҕаа улуустарга номнуо төрдүөн, Дьокуускай куораппытыгар төрдүөн үс. Дьэ ити курдук уратылаһабыт. Сөп билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара тугу кэпсиир эбиттэрий? Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ахсынньытааҕы хамнас кимнээххэ эрдэ бэриллиэй? Саҥа дьыл уһун өрөбүллэринэн сибээстээн, бу ыйдааҕы хамнас эрдэлээн түһэр. Ол курдук ый бастакы аҥарынааҕы хамнаһы үлэ биэрээччи 16-тан 31 чыһылаҕа диэри ыытыахтаах, оттон иккис аҥарын кэлэр ый 15 чыһылатыттан хойута суох. Онон үгүс тэрилтэ үлэһиттэригэр ахсынньыга үс төлөбүр түһэр. Ол иһигэр сэтинньитээҕи хамнаһы сэргэ, ахсынньы ыйдааҕы аванс уонна хамнас. Ону таһынан бириэмийэ эмиэ бэриллиэн сөп. Кэлэр сылтан оҕолоох ыал өйүүр саҥа миэрэлэр киириэхтэрэ. Ол курдук тохсунньу маҥнайгы күнүттэн дьиэ кэргэҥҥэ оҕо төрөөтөҕүнэ көмө төлөбүрүн үлэ биэрээччиттэн төлөбүр көрүллүөн сөп. Бу нолуога суох төлөбүр кээмэйэ биир мөлүйүөҥҥэ диэри үрдүөҕэ диэн президент Владимир Путин иһитиннэрдэ. Билигин бу суумма 5 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Ол эбэтэр үлэ биэрээччи үлэһитин өйөөн харчынан төлөбүрү оҥордоҕуна, бу суумматтан НДФЛ нолуога уонна страховой усунуос тутуллубат. Онон төлөбүрү биэрэри биэрбэти үлэни биэрээччи бэйэтэ быһаарар. Бу кини булгуччулаах эбээһинэһэ буолбатах диэн бэлиэтииллэр. Саха сиригэр олохтоох бэйэни салайыныы баһылыктарын үһүс форума ыытыллар. Ааспыт күн улахан тэрээһин иккис күнүгэр Саха тыйаатырыгар мунньахтаатылар. Форумҥа дойду 89 регионуттан 300 кэриҥэ муниципалитет баһылыга кэлэн, миэстэҕэ үлэни-хамнаһы көдьүүстээхтик тэрийиини ырыталлар. Бастыҥ уопуттары, үөрүйэхтэри көрөллөр-истэллэр уонна үллэстэллэр. Ол иһигэр бэйэни салайыныыга сыһыаннаах сокуоннар, нуормалар олоххо киириилэриттэн саҕалаан, территорияны сайыннарыы саҥа өрүттэрин, куораттар маастар-былааннарын ырыталлар. Всероссийская ассоциация развития местного самоуправления иилээн хаҕалаан ыытар. Манна буолаттан бу Россияҕа үһүс төгүлүн ыытыллар. Онон бу маннык форумнар регионнары кэрийэ сылдьан 16 регионунан буола тураллар. Ол иһигэр биирдэстэриттэн бу биһиэхэ саха иһэригэр буола турар. Манан ыалдьыттарбыт хайдах уһулуччу практикалаахтарый, онтон көрөн бэйэ-бэйэни кытта сүрүн сүнньэ диэн үллэстии буолар. Үллэстии уопут атастаһыыта диэн. Инники идэҕэ хардыы өрөспүүбүлүкэтээҕи куонкурус түмүктүүр түһүмэҕэр 500-тэн тахса киһи кыттар. Бу сылга бэстибээл 19 төгүлүн ыытыллар уонна политическай деятель Гаврил Чиряев 100 сылыгар ананар. Устудьуоннартан ураты бэйэлэрин маастарыстыбаларын уһуйаан иитиллээччилэрэ уонна оскуола оҕолоро көрдөрдүлэр. Кинилэргэ «Юный мастер» диэн туһунан күрэх тэрилиннэ. Оттон улахан кыттааччылар 13 былаһаакканан бырайыактарын көмүскээтилэр. Үлэлэр араас хайысхалаахтар, ол иһигэр хайа дьыалата, уматык уонна энергетика комплекса, креативнай индустрия уонна да атын. Мин бүгүн буоллаҕына бэйэм оҥорбут интерактивный букубаарбын көмүскүөхтээхпин. Мин букубаарым буоллаҕына бу биһиги Бүлүүбүтүгэр Россия үрдүнэн соҕотох букубаар музейа баар. Онтон 1937 сыллаахха тахсыбыт бүтүннүү латинскай алпаабытынан таһаарыллыбыт Григорьев Петр Гаврильевич букубаарын ылбытым уонна ол букубаарын эбии арыйан, саҥардан уонна бу бэйэм интерактивный буквар оҥорбутум. Бу букварбын туһанан бу биһиги Сахабыт сирин маҥнайгы класс маҥнайгы кылааһын үөрэнээччилэрэ биһиги сахалар оччолорго хайдах олорбуппутун уонна бу бэйэлэрин саха тылларын өссө үчүгэйдик үөрэтиэхтэрин сөп. Горнай улууһугар кыра калибрдаах саанан ытыыга өрөспүүбүлүкэ чемпионата түмүктэннэ. Түөртантан тахса сыл тохтобул кэннэ Бэрдьигэстээххэ баар Бэргэн ытыы тиирин кыаҕынан сөргүтүлүннэ. Спортсменнар 25 уонна 5 миэтэрэҕэ ыттылар, кыайыылаахтар аҕыс көрүҥҥэ быһаарылыннылар. Чемпионат сорох көрүҥэр бэйэтэ кэтэһиллибэтэх түмүктэри аҕалла. Ол курдук Бэрдьигэстээх спортивнай оскуолатын Олимпийскай резервэтин иитиллээччитэ Амелия Архангельская кыра калибрдаах пистолеттэн 5 миэтэрэҕэ ытыыга икки спорт маастарын иннигэр таҕыста. Оттон Дьулус Семенов 25 миэтэрэттэн ытыыга 600 очукуоттан 543 очукуону ылан боруонса мэтээлинэн наҕараадаланна. Биһи күрэхтэһиибитигэр бу истибэттэр ортолоругар кыттыбыт Европа чемпионката Мария Егорова көрдөрүүтэ үчүгэй, үрдүк таһымҥа ытта. Ол курдук оттон биир бэйэбит иитиллээччибитин бэлиэтиэххэ наада. Бу Россия сборнайыгар кытта сылдьар уолбут Ян Федоров 60 ытыыттан быһа холоон түөрт тахха ытыыны десяткаҕа тапта. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ санатыам этэ. Бүгүн Дьокуускай куоракка сөкүүндэҕэ биир метр түргэннээх тыаллаах 4-4 градус тымныы буолбутунан сибээстээн бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор дьиэттэн олорон үөрэнэллэр диэн өссө биирдэ эһиэхэ биллэрии курдук иһитиннэрэбин. Онтон наһаа интэриэһинэй биһиэхэ былааны бу Дьокуускай куораппытыгар араастыыр диэ холобур Гимиин оройуонугар диэн арахсар, аэропорт оройуонугар диэн арахсар, онуоха була халлаан туругун эһи көрөргүтүгэр тымныы өттүтүн булан этиэхтээххит. Оннооҕор хайын маннык буолааччы дьэ били хайа эрэ бу киин сиргэ хынтырга ардыы турар, оттон порт диэки олох да ардаабат да түгэннэрэ эмиэ баар буолааччылар. Онон дьэ икки өттүнэн дьэ тымныы буолар. Сепотон тускул билгэтэ маныаха дьэ туга этэр эбитий? Бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ тымныйар дуһуохту. Үтүө сырданы телевизоры көрөстүлэр. Бастан туран иэхсит ийэ кутун сылынан уонна ахсынньы ый билгэһит Билгэ хаан айыы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Ахсынньы ыйбыт аан-даам тымныытынан аргыйан, кыһын кэлбитин аҕыйах хонук биллэрэн ааста. Илин эҥэр улуустарга 48 уонна Верхоянскайга 52 градус тымныы буолан ылла. Аны тымныыбыт бу нэдиэлэттэн уҕараан, эмиэ Сахабыт сирин барытын хабар циклон, сис былыт Охотскай муораттан тахсан үгүс улуустары хабан сылыйыаҕа. Онтон бу Өймөкөөн өттүтүгэр лаппа хабар Өймөкөөммүт тымныйыахтааҕар манна халыйаары турар, ол курдук 27 32 градус буолуо. Онтон атын улуустарга 20 уонна 32 ардан сылдьыа. Аны ахсынньы ый 25-26 күннэригэр Илин эҥэр Верхоянскайга тымныйан ылыаҕа сылын аайы буоларын курдук, Саҥа дьыл саҕана хайаан да былыт кэлэн бырааһынньыктары этэҥҥэ атаарыахпыт. Ааспыт нэдиэлэҕэ аан дойду үрдүнэн киһи олорор сирдэригэр саамай тымныынан Верхоянскайга 54 градус бэлиэтэннэ уонна саамай куйаас сиринэн Австралияҕа Роборн куоракка 46 градус куйаас буола турар. Билигин ахсынньы ый 13 күнүттэн сүрбэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга түүнүн субуотаҕа өрөбүлгэ 46-45, онтон күнүһүн 44-36 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүнүн 30-42, күнүһүн 37-43 градус буолуоҕа. Киин улуустарга Киин улуустарга буһуо тарыга түүҥҥэ 4 4 3 4 2, күнүһүн 4 1 36, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥэ 4 29 39, күнүһүн 35 4 1 градус тымныы буолуоҕа. Диана Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арыгы манна тымныйан турар. Түүҥҥэ 4 4 3 4 4, күнүһүн 4 1 4 2. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥэ 39 31, күнүһүн 29 31 градус тымныы буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 35 34, күнүһүн 30 34 градус буолар. Онтон Кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥэ 429 26, күнүһүн 33 30 градус тымныы буолуоҕа. Дьаны Өймөкөөммө. Өймөкөөммө дьэ бу ыһылыйда диэн эппитим. Ол курдук холобура субуота өрүлгэ манна 45 31 түүҥҥэ өттүгэр, ото күнүһүн 38 25 градус буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 30 33, күнүһүн 29 37 градус тымныы буолар. Уонна иби бэниэнньик күн манна 18 уонна 31 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна суббота өрөбүл күн түүнүн биэһин 2 түөрдөн үс, күнүһүн түөрдөн алта түөрдөн аҕыс, онто кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа суббота түүҥҥэ түө сүүрбэ түөрт биэһин алта, күнүһүн сүүрбэ сэттэ, биэһин биэс градус буолар. Аны Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустарыгар манна суббота түүҥҥэ 4 4 35, күнүһүн 4 12 31, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа суббота түүҥҥэ 4 24 35, күнүһүн 24 33 градус буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар манна түүҥҥэ өттүгэр 26 33, күнүһүн 27 31, уонна кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥэ өттүгэр 27 29, күнүһүн 23 30 буолар. Дьэ бу Арктика тиксигэ билигин полярнай түүн буолбута ыраатта. 19 сыылаттан ыла бу сэтинньи 19 сыылаттан ыла манна полярнай түүн турар. Дьэ уонна күҥҥэ хоһоон күннэр. Күммүтүгэр буоллаҕына тиэстиилэрбит симиир бааллар, эргийэн кэлэ тураллар. Ол курдук холобура бу суббота өрөбүл күн манна 5-4 бааллаах куһаҕан күннэр буолаллар уонна куһаҕан күннэр диэн кэлэр нэдиэлэҕэ кыратык буолан ылаллар. Маны үс бааллаах, үс баалга киһи улаханнык оҕустарбат. Онон кэлэр нэдиэлэҕэ бу понедельниктан саҕалаан суббота барыта үчүгэй күннэр. Онон барарга кэлэргэ Саҥа дьыл арааһынай туохтарга наадаларга сылдьарга саамай сөптөөх үчүгэй күннэр тураллар. Дьэ уонна балыксыттарга, балыксыттарга олох туохтаҕына биэрбэт нэдиэлэтэ кэллэ, күөх бөллөх биэрбэт нэдиэлэтэ. Ол курдук холобура бу уон түөртэн саҕалаан кэлэр субуотаҕа дылы манна барыта нолу көрдөрөн турар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕа арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, билиини биэрээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит, билгэ хаан, бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Бука баргытыгар өссө биирдэ үтүө сарсыарданан отон бүгүн бээтинсэ күн ахсынньы 12 күнэ 12 ый 2025 сылата саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр уонна хадара хаҥа дьыл чугаһаатаҕына маннык халааммыт тымныйааччы дии хада хаҥа дьыл тыына кэлэргэ дылы буолар. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги билигин салгыы баран иһэр буоллахпытына парламент Ил Түмэн сонуннарын, парламент ыытар үлэтин салгыы парламент илдьитигэр көрүҥ. Үтүө сарданан. Россияҕа тыл сокуонугар саҥаттан саҥа уларыйыы киирэ турар. Биһиги өрөспүүбүлүкэбит бэйэтин тылларын харыстаары сокуоҥҥа уларытыыларга улахан болҕомтону уурар. Ийэ тылы хараанныырга үлэлэһээччилэр парламеҥҥа буолбут мунньахха хас да сокуон барылын ырыттылар. Ону тэҥэ Москваҕа төрөөбүт тыл учууталларын бүтүн Россиятааҕы съеһин түмүгүнэн резолюцияны дьүүллэстилэр. Итини сэргэ саха тылын, литературатын, культуратын учууталларын өрөспүүбүлүкэтээҕи үһүс съеһигэр сайдыы эркээйитигэр киирбит хоруктары көрдүлэр. Тыллар тэҥ буолуулара республика бэйэтин судаарыстыбаннай тылын хайдах харыстаһар ньымаларыгар иҥиннэригэр итиннэ ыарахаттар үөскүө курдуктар. Ааспыкка мунньахха даҕаны этии киирбитэ, биһигиттэн билигин даҕаны биһиги итиннэ туруорсабыт. Икки сылтан итэҕэһэ суох кэм буола-буола тисиэс буолуох тустаах. Саха сиригэр олорор хоту дойду төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттарын олоҕун-дьаһаҕын, сайдар аартыгын Госдумаҕа парламент истиилэригэр билиһиннэрдилэр. Мунньах хотугу норуоттарга болҕомто ууруллуутун, өйөбүл көрүллүүтүн тула буолла. Онно Ил Түмэн Ис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Елена Голомарева өрөспүүбүлүкэҕэ үлэлиир сокуоннары, олор туолууларын, кэлэр кэмҥэ соруктары, Арктика сиригэр көрүллэр чэпчэтиилэри онтон да атыны кэпсээтэ. Елена Христофоровна этиитин Россия араас муннугуттан кэлбит дьокутааттар сэргии истэн, мунньах түмүгүнэн ылыллар резолюцияҕа киллэрэргэ быһаардылар. Этинэр этиниибит диэн хаҥа кэрдиис бириэмэҕэ Сахабыт сирин бары муннуктарыгар промышленность сайдыытын кытта бу төрүт олохтоохтор балаһыанньаларын хайдах гынан тупсарыыны аҕалыахтаахпыт туһунан. Биһиги этиниибитигэр бу билиҥҥи сокуоннар территория традиционного проживания диэн өйдөбүлгэ төрүт олохтоох дьоннор олорор сирдэринэн сокуоннарбыт бары дьайыыларын бары өттүнэн хайдах буолан эрэрин кэпсээтибит. Хоту улуустартан киин куоракка оҕолоно кэлэр дьахтар айанын билиэтэ толуйуллар буоллаҕына, көрдөрүнэ барарыгар ороскуотун бэйэтигэр ылар. Маныаха оҕолоноору сылдьар киһи доруобуйатын туругуттан көрөн, хаста да көрдөрүнэргэ күһэллиэн сөп. Оччотугар айан төлөбүрэ хармааҥҥа биллэ охсуулаах. Бу Арктика олохтоохторугар биир тыын суолталаах кыһалҕа. Онон кэлии-барыы, айан-сырыы күчүмэҕэй өрүттэрин учуоттаан, дьокутааттар итини быһаарарга бары күүһү уураллар. Хатамма пулааны миэстэтигэр бу обследованиены барар курдук условиялары тэрийиэхэйин диэн дьону төттөрү-таары аҕалбат гына бу беременные чүчүлэри. Онно оннук кыаллыбат пулааны бу проездтарын бюджекка көрөммүт бу Министерство здравоохранения госпрограмматын иһинэн хаччы көрөммүт проеһы төлүүргэ диэммит ити вопроска күүскэ кэпсэттибит. Саха СССР 12 сыҥырыылаах, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы икки сыҥырыылаах Ил Түмэнин дьокутаата, судаарыстыбаннай деятель, өрөспүүбүлүкэ норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Максим Аммосов аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, өрөспүүбүлүкэ бочуоттаах олохтооҕо, судаарыстыбаннай сулууспа бэтэрээнэ Егор Михайлович Ларионов 85 сааһын туолла. Я думаю, оргкомитет, который был утвержден главой республики Арсеном Сергеевичем, поработал на славу. Спасибо Георгию Николаевичу, Алексею Ильичу, всем членам оргкомитета, особенно Андрею Ивановичу, руководителю аппарата Государственного собрания, и моим коллегам, ветеранам Верховного Совета первого, второго созыва. Ил Түмэн дьокутааттара «Коробка храбрости» аһымал акцияҕа сыллата көхтөөхтүк кытталлар. Хомуллубут бэлэҕи Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинигэр эмтэнэ сытар оҕолорго туттарар бэлиэ тэрээһиҥҥэ парламент спикерэ Алексей Еремеев уонна норуот дьокутаата Алексей Колодезников кытынна. Маннык тэрээһин биһиги хаамай кыра дьоннорбутугар, оҕолорбутугар, кэскиллэрбитигэр, особенно бу маннык ыарыыны кытта охсуһа сылдьар дьоннорбутугар көмө буолуохтаах уонна киһи үтүө майгытын, сыһыанын туоһулуур акция быһыытынан мин сыаналыыбын. Онно манныгы биһиги өйүөхтээхпит, көҕүлүөхтээхпит уонна маннык акциялары эһиил даҕаны, онно эһиил даҕаны бара туралларын ситиһиэхтээхпит. Парламент сонуннарын Ил Түмэн .ру сайтка киирэн билсиҥ. Сайаҕас сарсыарданан саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ, өрүү буоларын курдук Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрин билиһиннэрэбин. Ахсынньы биир күнтэн тимир көлөнү дойдуга киллэриигэ төлөнөр утилизационнай хомуур уларытар сокуон олоххо киирдэ. Хомуур кээмэйэ мотуор күүһүттэн тутулуктаах. Уларыйыы Саха сирин олохтоохторун хармааннарыгар хайдах охсуой диэн суруналыыс Василий Прокопьев суруйуутугар ааҕыҥ. Куйаар ситимэ киириэҕиттэн бэйэтэ да түргэтээбит, ааһа баран кутталаммыт олохпут тэтимигэр аны оҥоһуу өй олорсо түстэ. 2015 сылтан аан дойду үрдүнэн дипфейк диэн нейроситимнэр көмөлөрүнэн оҥоһуллубут видеолар, аудиолар, араас ойуулар тарҕанан барбыттара. Дипфейки хайдах дьиҥнээхтэн араарыахха сөбүй? Бу туһунан суруналыыс Антонина Эверстова анаарыыта таҕыста. Аныгы сайдыылаах үйэҕэ дьахталлар эр дьонтон хаалсыбакка, аар тайҕаларыгар бултуу бараллар, күн-саас кустууллар, хаастыыллар. Маннык сэдэх дьарыктаах дьахталлартан биирдэстэринэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлиги сэлиэнньэтин олохтооҕо Мария Степанова буолар. Кини Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөлүттэн төрүттээх. Эһээтэ Степанов Федор Николаевич кадровай булчут буолан, соҕотоҕун хайыһарынан кыыллары эккирэтэн бултуйарын туһунан ийэтэ кэпсиирин умнубат. Сиэр-майгы рубрикаҕа суруналыыс Ангелина Васильева билиҥҥи олоххо сытыы боппуруоһу таарыйда. Онон дьол чуумпуну сөбүлүүр суруйуута үгүс киһини сэҥээрдиэ, толкуйдатыа дии саныыбын. Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Саргылаана Гольдерова Саргы Куо саха тыллаах литература 125 сылыгар Саха Республикатын народнай бэйиэтэ ааты сүктэ. Народнай бэйиэт Саргы Куону бар дьон талааннаах бэйиэт эрэ быһыытынан буолбакка, киһилии майгытын, дьоҥҥо сыһыанын олус таптыыр уонна ытыктыыр. Бүгүн Саргы Куо суруйар идэҕэ хайдах кэлбитин, аҕата суруйааччы Василий Гольдеров туһунан инники былааннарын, истиҥ иэйиилэрин сэгэттэ. Бу уонна да атын суруйуулары Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Саҥа дьыл үтүө алыбын төрөппүт саҕар тоҕо диэтэххэ дьиэлэрин киэргэтэллэригэр, тугу эрэ оҕолорунаан тэҥҥэ оҥороллоругар сиһилии кэлэр материалтан көрүҥ. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин ас астыыр устуудьуйаҕа кэлэн турабыт. Хас биирдии төрөппүт оҕотугар Саҥа дьыл алыбын бэлэхтиир үгэстээх. Ол курдук билигин биһиэхэ Күннэй Саҥа дьыллааҕы бэрээнньик дьиэлэри хомуйарга үөрэтиэҕэ. Күннэй үтүө сарсыарданнан Үтүө сарсыарданнан Аха, бу бэрээнньик дьиэбитин туохтан хайдах оҥорорбутуй? Аха. Биһиги былаана бу набордары оҥоробут сэ. Онно былааны бэлэм бу туохтар бэрээнньиктэр бааллар. Онна маннык порошок бар, онон глазурь оҥорон бараммыт. Бэйэбит боростой баайытык, түргэн баайытык билин хомуйуохпут. Биһи була бүгүн ары боростой хоостук оҥоруохпут, эрээри бастаан глазурь оҥоробут. Бу маннык порошогу ууннан инструкциялаах, инструкциянан суурайабыт. Хойуу маннык туох буолуор дылы. Вот. Глазурбутун бу маннык кондитерскай мешокка куттубут. Онтон тумсун кырыйан баран кып-кыратык кырыйабыт сеп. Наһаа улаханнык күскэ киэргэтэрбитигэр эмиэ табыгастаах буоларын курдук. Ол курдук кырыйабыт. Уонна бастатан туран кыратык киэргэтэ түһүөххэ, онтон хомуйуохха. Дьиҥинэн, били хойуутук киэргэтэр буоллаххына, эн бастаан барытын киэргэтэҕин, онтон хатарын күтэҕин, өр соҕус күтүөххэ наада. Уонна онтон дьэ биирдэ маннык тутаҕын дьиэҕин. Били хаппытын кэнниттэн. Биһи былаана билигин түргэн соҕустук гынабыт, ол иһин маннык эмиэ гыныахха. Боростой соҕустук. Так, маннык уурабыт. Эн көрдөр бастаан. Антон эн оҥорор. Бу тула өттүтүн оҥоруохха. Онно ким хайдах баҕарарынан, таптыырынан киэргэтэр. Дьэ манна били творческай киһи оҕо, ийэ наһаа маннык хөбүлээн киэргэтэллэр. Холобура мин оҕолорум наһаа астыналлар. Курдук кыратык батары аһаа анньан биэриэххэ наада бу посыпкабыт. Хатан баран түһэн хаалыы дии, хаккыраан хаалбатын курдук. Антон бу бэрээнниктэр уопсайынан хаҥа үөдүйэн эрэллэр дии биһиги сахабыт Биһи сахабыт сиригэр дьиҥинэн кини олох даҕаны уон тохсус үйэттэн хаҕаламмыт Европаҕа. Германияттан кэлбит, ол онно 1800 сылларга дьэ били имбирь диэн специяны туох кил аҕалбыттар. Туох дойду итии дойдулартан, Индияттан, Китайтан буолуо араас да. Уонна доруобуйаҕа туһалааҕын иһин бары аска туттар буолбуттар. Онтон алҕас ханнык эрэ туох манаах бирээнньик астыы сылдьан бирээнньик тиэстэтигэр имбиир кутан кээспит. Онтуйдарын хайҕааннар астыммыттар аҕай, дьэ уонна ол кэнниттэн саҕаламмыт. Бутунан хобуна манан же тохтуут. Кимтипсе. Хойуу хоҕустук. Уонна дьэ маннык сыһыарабыт, уонна дьэ хампыччы тутан баран тутабыт, тутан баран турабыт. Дьэ тутан. Төһө бириэмэни ирдиирий Отто араас буолар. Төһө хойуу килей буолбуккуттан, төһө били тулуурдаахтык үчүгэйдик тутан турбуккуттан диэбит курдук. Аны биир истиэнэбитин эмиэ сыһыарахпыт. Эн итини көрөн турара били. Тура эрэн хууллан түһүөн сөп. Хитэри хысталик хаталик буолан. Оттон дьиэҕэ оҥорор буоллаххына били ыксаабахха, Оннук. Аха. кыһаллан Оннук. Оҕустук элбэх оҕустук клейттибит. Көстөрүн курдук. Онно манна эмиэ. Мантыгар эмиэ көнөххө. Аhaa, үчүгэйдик тутустар. Оттон так. Отон боттутун бэлэмнэбит. Оны кэмэйди кэмэйди сыһыарабыт һэ. Өттөттүтүн. Бу маннык курдук дьэрэкээн Саҥа дьыллааҕы бэрээнньик дьиэбит бэлэм буолла. Күннэйгэ улахан махтал. Эһиги эмиэ оҕолоргутугар бу маннык бэрээнньик дьиэни оҥотторуоххутун сөп. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Ити курдук оҕолоргутун кытары тэҥҥэ тугар астаатаххытына, тугар тэҥҥэ оҥордоххутуна, дьиэ кэргэҥҥэ наһаа истиҥ иэйии үөскүүр. Онон түлүпүөҥҥэ бириэмэҕитин элбэхтэ уурбакка ити курдук оҕолоргутун кытары наһаа сүтүк дьиэҕитин киэргэтиҥ, аста астаныҥ. Билигин кылгас угуйукка. Үтүө сарданан сонуну салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сирин соҕуруу уонна арҕаа өттүн гаастааһын боппуруоһугар мунньаҕы ыытта. Программа нэһилиэнньэ олоҕун хаачыстыбатын биллэ тупсарарга көмөлөһүөҕэ. Алдан, Ленскэй, Нерюнгри уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар промышленность уонна тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар саҥа условиялары оҥоруоҕа диэн бэлиэтээтэ. Гаас сыанатыгар нэһилиэнньэни уонна биисинэһи өйүүр механизмнэри быһаарарга улахан үлэ ыытылынна. Техническэй боппуруостар билигин бастакы суолталаахтар диэн Ил Дархан эбэн эттэ. Оттон Сахатранснефтегаз генеральнай дириэктэрэ Алексей Колодезников эппитинэн, үлэ былаан быһыытынан барар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи психоневрологическай диспансер исписэлиистэрэ Ньурба улууһугар кииннэммит балыыһа ыҥырыытынан үлэлииллэр. Үс күн устата быраастарга биэһинтэн тахса киһи сырытта. Бу нэһилиэнньэ өттүттэн уйулҕа исписэлиистэрин көмөтүгэр тустаах сүбэ-маларга дьон наадыйарын туоһулуур. Манна ким баҕалаах кэлэн аһаҕастык кэпсэтэн, санаатын үллэстэн, дууһалыын чэпчээн барар. Маныаха тустаах исписэлиистэр үрдүк таһымнаах көмөнү оҥороллор. Бу олоххо ыараханнары көрсүбүт, эмискэ дьоннорун сүтэрбит дьоннор, оҕолор кэлэ сырыттылар. Ол таһынан мин били оҕо бырааһа буоларым быһыытынан хатаан үчүгэйдик саҥара илик, бээтилэрин наадатын эппэт, хатаан эппэт оҕолор, аутизмнаах, өй-мэйии өттүнэн ыарахаттардаах оҕолор кэлэн көрдөрөн бардылар. Ханаалара түһэн, хом санааҕа ылларбыт подростоктар иһин кэлэ сырыттылар. Элбэх баа киһи наадыйар эбит биһи көмөбүтүгэр. Үтүө санаа харыйата аахсыйа Өймөкөөн оройуонугар саҕаланна. Үгэс буолбут саҥа дьыллааҕы тэрээһин нэһилиэнньэ ортотугар киэҥ биһирэбили ылан, сылын ахсын ыытыллар. Манна ким баҕалаах кырачааннарга үөрүүнү уонна бырааһынньыктааҕы настырыанньаны бэлэхтиир кыахтаах. Онуоха үтүө санаа харыйатыгар ыйанан турар оҕо аата суруллубут открыткалары тардан ылан бэлэх бэлэмниир. Ахсынньы онус күнүттэн бу биһиги Өймөкөөммүт улууһугар сылын аайы ыытыллар аһымал акция үтүө санаа харыйата саҕаланна. Бу акция инбэлиит оҕолорго специальнай байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар болҕомто ууруу буолар. Уопсайа оннук оҕолор биһиги оройуоммутугар 110 оҕо бар. Биһиги оройуоммут нэһилиэктэригэр барытыгар ыытыллар. Туох баар нэһилиэнньэ олохтоохторо, тэрилтэлэр бу акцияҕа кыттыыны ылаллар. Дьокуускайга ыытыллыахтаах норуоттар икки ардыларынааҕы хапсаҕай чемпионата көһөн биэрдэ. Бөдөҥ күрэхтэһии киин куоракка кэлэр сыл олунньу алтыс-ахсыс күнүгэр ыытыллара былааннанна. Бу туһунан тэрийэр кэмитиэт иһитиннэрэр. Маннык быһаарыыны Красноярскайга көҥүл тустууга Иван Ярыгин кубога ыытылларынан сибээстээн ылыннылар. Манна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын лидердэрэ кыттыахтаахтар. Кинилэр Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ бэлэмнэнэллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар 115 үбүлүөйдээх сыла. Манна биир улахан тэрээһининэн үөрэх кыһатын араас сылларга бүтэрбит, көҥүл тустууга спорт маастардарын бирииһигэр аһаҕас күрэхтэһии буолла. Өрөспүүбүлүкэ 12 улууһуттан барыта 525 кырачаан бөҕөс кэлэн күөн көрүстэ, кыттааччылар түөрт бөлөҕүнэн арахсан 25 ыйааһыҥҥа туһуннулар. Майа орто оскуолатын көҥүл тустууга Саха сирин аатырдыбыт тустууктара Герман Контоев, Владимир Торговкин, Василий Стручков, Иван Яковлев, Петр уонна Антон Малардыровтар, Алексей Варламов уонна да атын ааттаах-суоллаах бөҕөстөр бүтэрбиттэрэ. Үөрэнээдьэммит бу оҕолор курдук кыра эмиэ бастакы хардыыларбытын оҥорон оҥорон оһоҕона биһиэхэ ырка былкысым диэн күрэх буолар этэ. Онтон саҕалааммыт дальше бу улахан чыпчалыга тахсыбыт. Оттон бүгүн бу 500 тахха бу Майа спортивнай школатын, Майа орто школатын үбүлүөйүгэр 115 сылыгар анаммыт выпускниктар турнирдарыгар бу 500 тахха кыра оҕолор кэлэн, уонтан тахха оройуонта кэлэн кытта сылдьаллара биһини үөрдэр уонна астыннарар. Манан биэриини түмүктүүбүн, ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит оттон биэриибит саҥатыгар эһиэхэ этэн аһарбытым курдук бүгүн Арассыыйа Конституциятын күнэ. Онон бүгүн биһиги ыалдьыттаах олоробут Саха Республикатын Конституционнай сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Петр Гоголев биһиэхэ бу сырда кэлэн ыалдьыттыы олорор. Оттон Петр Васильевич 1993 сылга ылыллыбыт Россия Федерациятын Конституцията уопсастыба тутулун чыҥха уларытан киһи быраабын суолтатын инники күөҥҥэ туруорбута. Элбэх укулааттаах хаһаайыстыбаҕа көһөрбүтэ уонна идеологияҕа араас көрүүнү киллэрэр. Бу саҥа тутулу уопсастыба билинэн кини ситиһиилээхтик олоххо киллэрдэ. Арассыыйа бэйэтэ ураты цивилизация уонна модун судаарыстыба быһыытынан уратыларын учуоттуур буолан маннык ситиһиилээх буолла. Онон дьоттон Петр Васильевич бу сарсыарда ыалдьыттыы кэлбиккэр эйиэхэ махтанабыт уонна бүгүн Конституция күнүнэн эйиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Махтал буолуохтун үтүө сарсыардана. Күндү биир дойдулаахтарым, бука барыгытыгар байылыат олоҕу, эрэдэхси олоҕу баҕарабын. Кытаатан дьиэ кэргэҥҥитин, оҕолоргутун, төрөппүттэргитин, доҕотторгутун, дьиэҕитин-уоккутун, дойдугутун харыстаан диэн мин баҕарабын. Конституция күнүнэ. Оннук. Россия сүрүн сокуон олоххо киириитигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтэ мэлдьи актыыбынайдык кыттар уонна киниэхэ дойду Конституциятын бэриллибит быраабын уонна статуһун чуолкайдык тутуһар уонна көмүскүүр. Дьэ манан манан сиэттэрин дьайыытыылардаахпын. Дьэ бу Россия Федерациятын Конституцията киирэригэр, бу олоххо киирэр кэмнэригэр Саха Республиката хайдах бэйэтин интэриэһин туруорсубутай уонна көмүскээбитэй диэн уонна кэлин кэмнэргэ республикабыт бу хайысхаҕа бэйэтин интэриэһин көмүскүүргэ уонна Конституциянан көрүллүбүт тутулун бөҕөргөтөрүгэр туһугар туох хардыылар оҥордо? Бастатан туран, оттон этиэххэ наада уларытыылар кэмнэригэр биһиги республикабыт сөптөөх, үрдүк таһымнаах, бэлэмнээх юристардаах буолан көрсүбүт. Онон бастатан туран махтаныахха наада быйыл 105 сааһын бэлиэтээбит сахалартан бастакы юридическай билим докторыгар Михаил Михайлович Федоровка. Кини бэйэтэ туруорсуутунан бастатан туран Россия биллэр кииннэригэр ити ол саҕана Свердловский юридический институт, Харьковский юридический институкка юрист кадрдарын бэлэмнииргэ туруорсубута. Онно Сэбиэскэй Союз Генеральнай прокуратурата Россия, Генераль... Россия прокуратуратын сөбүлэҥин ылан, онно киэҥник олохтоох дьону бэлэмнииргэ туруорсубута, онно бэлэмнээбитэ. Онтон 1912 сыллаахха кини Саха государственный университетигэр юридическай үөрэх аһыллыыры ситиспитэ. Онон бу уларытыылар кэмнэригэр сөптөөх юридическай кадрдар бааллар этэ. Ону туоһулуур диэн бу бу кинигэ аҕаллым. Бу холобура Ельцин саҕана кини юридическай сулууспатын юридическай төрүттэрин өрүттэрин дьаһайбыт киһи кинигэтэ. Бу буоллаҕына бу кинигэҕэ көрөргө курдук олус элбэх бэлиэтээһин бар. Бу буолла сахалар саха дьоно саха юристара уонна саха сириттэн талыллыбыт депутаттарбыт бастатан туран Михаил Ефимович Николаев, Зоя Афанасьевна Корнилова, Георгий Михайлович Ларионов, Анатолий Дмитриевич Петраков, Михаил Михайлович Федоров курдуктар бу манна хайтах туруорсубуттарын туһунан суруллааччар. Ити сурукка тиһиллэн, онон буллаҕына ити бу кинигэҕэ даҕа атын да кинигэлэргэ сурулларынан сахалар туруорсууларынан Россия Конституциятыгар бастакы баһыгар бу республикалар государство буолаллар диэн өйдөбүл киирбитэ. Онно биһи олоҕураммыт бу сайдыыбытын чопчулаан экономическай да буоллун, политическай да сайдыы буоллун, уопсайынан дьон, норуот да сайдыытын төрүтүн иннэ олук ууруллубута. Ол юристэр туруорсаннар. Онон эттэххэ бүгүҥҥү күҥҥэ дылы биһи республикабыт юристарынан эмиэ аатырар. Онон инникитигэр даҕаны бу туруорсууну биһи дьоммут кыайыахтара диэн эрэл баар. Оннук. Оннук от 2020 сылга дьэ улахан уларытыылар эмиэ буолбуттарыгар дьэ бу киһи олоҕор дьаһаҕар дьэ хайдах дьайбыта дии саныгын? Бу сокуон Конституция уларытыыны киллэригэр биһи дойдубут баһылыга Владимир Владимирович Путин аан бастаан көҕүлүүрүгэр былаас тутулун сайыннарыы диэн этэ. Онтон бу дьүүл дьүүллэһии кэмигэр уопсастыба туруорсууларын эмиэ киллэриэххэ наада диэн өйдөбүл киирэн сайыннаран ол Владимир Владимирович Путин киллэрбит сокуонун сайыннаран дьон диэки туһаайыы барбыта. Баҥардас былааһа эрэ күүһүрдүү буолбакка, ону таһынан дьоҥҥо эмиэ. Ол курдук холобура биһи бэккэ диэн билэбит 2016 сыллаахтан үлэлии сылдьар пенсионердарга индексация, пенсияларын индексация тохтообута. Онтон дьэ бу кэлиники сылларга атырдьах ыйыгар сыл аайы атырдьах ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан индексация барар буолла. Ол курдук ол үлэлии сылдьар пенсионердарга дьайбата. Бу индексация сыл аайы көрүллүөхтээх диэн Конституцияҕа норма киирбитэ, балаһыанньа бар. Ону тутуһан сыл аайы бу пенсияҕа даҕаны отто прожиточный минимум да үрдүү турар. Холобура, быйылгы сылга 109 187 буоллаҕына бу алтынньыга биһи республикабыт правительствота саҥа быһан турар, саҥаттан үрдэтэн турар. 31 тыһыынчаттан тахса буолар. Ол ити курдук төрдүнтэн тахса социальнай туһаайыылаах пособиелар, көмөлөр бу конституция олоҕуран үрдүү кэҥии тураллар. Онон эттэххэ биһиэхэ 2020 сыллаах уларытыылар хас биирдии киһиэхэ бука барыларыгар туһалыы сылдьаллар. Хас биирдии киһиэхэ үчүгэйинэн дьайар буоллаа дии Конституция киирбит көмө быһыытынан элбэх киирэр буоллаа дии. Ото дьэ бу Россия Федерациятын Конституциятын инники дьылҕата хайдах буолуо диэн көрөҕүнүй бэйэҥ? Бука барыттан билэбит билиҥҥи быыһык кэмҥэ олус элбэх уларытыылар, саҥаттан көрүүлэр үөскээн эрэллэр. Бу аҥардас ол анал дьайыы эрэ зонатыгар барыыттан буолбатах. Уопсай общество хамсааһына буолла. Онон бу кэмнэр аастахтарына Россия бэйэтэ оруолун аан дойду таһымыгар бу бэйэтин бүгүҥҥү Евразия өттүгэр диэххэ сөп. Азия өттүгэр бэйэтэ хайдах көрүүлэрин Арктика өттүгэр инник барытын туһаайан мен саныырбар саҥа конституция бэлэмнэнэн ылыллара буолуо дии саныыбын. Бу бүгүҥҥү конституция туох үчүгэйдээҕин ону сүүмэрдээн кыһалҕалар бааллар Конституция иһигэр эмиэ ол кыһалҕалары симилитэн уларытан бу үлэлээн кэлбит олохпут хаамыытыгар сөп түбэһиннэрэн саҥа Конституция ылыллара буолуо диэммин бэйэм баҕарабын даҕаны уонна саныыбын даҕаны. Сөп Петр Васильевич баһасарда биһиэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Оттон биһиги Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын дьэ Арассыыйа Конституциятын күнүнэн эмиэ хас биирдии Сахабыт сирин олохтооҕун эһигини истиҥник биһиги эҕэрдэлиибит. Сөп отто биһиги салгыы баран иһэрэйип буоллахпытына дьэ Дьокуускайга Бэс Чагда оҕо сынньанар киинигэр Өксөкү сиэннэрэ диэн барыл өрөспүүбүлүкэ араас улуустарын уонунан ахсааннаах оҕолору түмтэ. Биир сэттиэлэ устата оскуола үөрэнээччилэрэ араас маастар-кылаастарга, билиини тургутар күрэстэргэ, кэрэхсэтэр оонньууларга кытыннылар. Сиһилии кэлэр матырыйаалтан билэбит. Барыта сүүрбэччэ улуус араас оскуолалара сэтинньигэ онлайн форматынан Өксөкү сиэннэрэ барылга кыттыбыттара. Бэйэни билиһиннэрии, сорудахтары толоруу, хамаанданан үлэни көрдөрүү түһүмэхтэринэн сүүмэрдээһин түмүгэр 100 оҕо талыллан киин куорат Бэс Чагда сынньалаҥ киинигэр түмсэннэр биир сэттиэлэ устатыгар доҕордоһуу эйгэтигэр сырыттылар. Кыайыы 80 сылыгар анаммыт дойдуга бэриниилээх буолуу санаатын иитэр кэскиллээх тэрээһини оҕо саас сирдьиттэрэ Тирэх киин салайан ыытта. Бииргэ буолуу уонна патриотизм ис хоһооно барыта оонньуу форматынан бэриллэр. Онон буллаҕыныттан бу сменаҕа кэлэннэр биһи партнердарбыт кытыннылар, үрдээх элбэх үлэһит кэлэн бу сменаны ыытыһарга көмөлөстө. Онуттан кылгас смена да буоллар сүрдээх көхтөөхтүк уонна үчүгэйдик барда диэн этиэххэ наада. Баһаатайдар даҕаны этэллэринэ мин бу кэлэммин сосновый бор үлэһиттэрин кытта көрүстүм, хайдах буола турарый диэн онуттан бу төһө даҕаны кыра кылаас оҕолоро буолбуттарын иһин үрдээх көхтөөхтүк уонна эппиэтинэстээхтик барыга бары дьаһалларга кыттыһан бу сменаҕа сылдьаллар оҕолор. Быйылгы смена уратыта диэн биирдиилээн үөрэнээччи буолбакка, бүтүн кылааһынан кыттыы буолла уонна бэлиэтиир буоллахха, үөрэнээччилэр бары төрдүс кылаастар. Бэриллэр сорудахтар хамаанданан үлэлиирбитигэр чуо-бааччы сөп түбэһэллэр, кыра кэм иһигэр даҕаны буоллун олус элбэҕи биллибит, диэн оҕолор кэпсииллэр. Ол онно бастаан манна кэлбиппит. Онно движениялары ыйын хайахтаатыбыт. Онно туора уруһунук берилэр Ону үдүктөхтөхпүт. Оны заданиялар бар. Ханыгар сыпрыны талаган, оны кынытыгар задание бар болар. Оны оны игин эпетээппит. Бары уопсай сүбэннэн хайыгытта, эпеттигитта онно? Бары су бары уопсай хайыбыт. Мен бу онна хеттері күн сылдьан, ыңырык үчүгэй бу манна сосновый бор диэн оҕону манна ыттаххына ыңырык элбэх билиигэ үөрэнэр. Мен бу манна сылдьан икки ыңырык улахан билиигэ үөрэммитим. Дьоннору өйдүүргэ уонна биирдэ киһиэхэ көмөлөстөххүнэ ийэхэ иккитэ көмөлөһүөхтэрэ. Бэс Чагдаҕа кэлбит сэттэ оскуолаттан наставник быһыытынан улахан кылаастар оҕолоро үлэлээтилэр. Кинилэр эбээһинэстэригэр бэрээдэги көрүү, баһаатайдарга көмөлөһүү, кыттааччы оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта сыһыаннарыгар өйдөһүүнү ситиһии киирдилэр. Кинилэр эмиэ туох баар тэрээһиҥҥэ көхтөөх кыттыыны ыланнар, улаханнык дуоһуйбуттарын бэлиэтииллэр. Мин санаабар интэриэһинэй курдук көрөллөр, бары интэриэһиргээн көрөллөр, оонньууллар, уонна бары тура-тура кытта сатыыллар. Уонна манна өссө дополнительное образование диэн бар. Просто үөрэнэҕин. А так туох оскуолаҕа курдук үөрэммэхин, просто туох уруһуйдуугун, хайыыгын, кружок, кружок курдук. 2021 сыллаахха тэриллибит Өксөкү сиэннэрэ барыл дойду бары регионнарын хабан сылга уонунан ахсааннаах тэрээһиннэри көҕүлүүр уонна силиһэ ыраах 1923 сылга диэри тиийэр. Сэбиэскэй кэмҥэ Октябрята диэн пионерскай хамсааһын мөлүйүнэн кырачааннары үтүө үлэһит сиэрдээх буоларга үөрэппитэ история чахчыта. Ол кэмтэн кэлбит үгэстэр күн бүгүн маннык курдук барылга кубулуйаннар, билиҥҥи көлүөнэни доҕордоһууга дойду күүһүрэрин туһугар биир санаанан салайтарыыга ыҥыраллар. Ахсынньы саҥатыгар салаллыбыт тэрээһин бу үлэ бастыҥ холобура. Бу курдук Бэс Чагда сиригэр-уотугар үһүс төгүлүн Өксөкү сиэннэрэ диэн ааттаах смена үрдүк таһымҥа ыытылынна. Кэлэр сыл олунньу ыйыгар бэлиэр федеральнай таһымҥа тахсаннар бу оҕолор эмиэ кыттыыны ылыахтара, кыайыылаахтар Владивосток куоракка Океан лааҕырга барар чиэскэ тиксиэхтэрэ. Аскулун Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө хассыарданан онно санатабын эһиэхэ бүгүн актированнай күн бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр. Бу Дьокуускай куоракка уонна Дьокуускай куорат таһыгар олорор микрорайоннар олохтоохторо эмиэ бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри үөрэнэ барбаттар. Сэпото билигин биһиги кэпсэтэр темабыт үрүҥ күн анныгар бастакы иммерсивнэй испиктээх. Дьэ бу туох испиктээҕий? Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Олоҥхо театрын сүрүн режиссера Роман Дорофеев бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор үтүө сарда. Ону тэҥэ Киви Кейтерин тэрилтэ төрүттээччитэ Екатерина Окорокова үтүө сарданан. Дьэ тон биһиги көрөөччүлэрбит саха сирин олохтоохторо билигин билигин бар. Дьэ көрөн олорор буолуохтаахтар онуоха дьэ бу иммерсивнэй испиктээх диэн өссө бастакы бу тугуй? Бу буллаҕына туох спектакка киирии диэн. Бу көрөргүнэн, истэргинэн уонна бу амтанынан барытынан спектакль иһигэр киирэн хаалаҕын диэн. Ону биһиги бу киви кейтериҥи кытта бииргэ толкуйдаан бу хайдах гынаммыт бу иммерсивный театр. оҥоруохпутун сөбүй диэн толкуйдаабыппыт. Ону бу күһүн бииргэ мустаммыт. Биһиги Олоҥхо театра оттон эмиэ хайдах хаҥа туохтары, спектактэри, хайдах хаҥа көрүҥнэри көрдүү сылдьабыт. Ол курдук билигин бу иммерсивный театры киллэриэхпитин баҕарабыт. Онно бу бастакы холонуубут эмиэ. Олоҥхо театрыттан урут уруккуттан иммерсивный диэн бар. Хаһыригар ол курдук ити музейдарга, ити туох экскурсияҕа оҥорооһун били спектакль курдук көрдөрөөһүн ити урут уруккуттан бар туох. Ону билигин бу иммерсивный диэн тыл кэлбитин билэммит бу оннук киллэрдибит. Уонна бу күһүҥҥүттэн хайдах гынаммыт саха аһын уонна бу культураны тэбис-тэҥ холбооммут көрдөрүөххэ сөбүй диэн толкуйтан бу үрүҥ күн анныгар диэн кыракый туох уруу ыһыаҕын көрдөрүү диэн. Ол тугунан хайдах уруу ыһыаҕар тугу аһыыллар этэй, бу тугу таҥналлар этэй, тугу хайдах буолар этэй диэн толкуйтартан тахсыбыта. Оннуттан били ханнык билиҥҥилии астары саха аһын билиҥҥилии толкуйдаан көрдөрүү уонна билиҥҥилии. Олох онно хубутутан олорон көрөҕүн, ааха, уонна ол аһын аһыгын. Тэбис тэҥҥэ биир ситим буолаҕыт. Ааха. Биһи буоллаҕына Киви компанияттан ас-үөл эйгитигэр үлэлээппит ырааттан номнуо тохсус сылбыт буолла. Онно быйыл биһи туох эрэ атыны киллэрэн, били бэйэбит миссиялаах, ыаллаах, хадаачылаах тэрилтэбит. Онно туох эрэ атыны киллэрэн, биһи буоллаҕына бу саха төрүт аһын хайданары баҕарабыт, ол иһин буоллаҕына хайдах гынан көрдөрөбүт диэн толкуйдаан-толкуйдаан бараммыт Олоҥхо театрын кытта көрсөммүт, кэпсэтэммит маннык иммерсивнай спектакльлэ оҥоруохха. Бу көрөөччүлэр, артыыстар, ас барыта били туох буолан курдук биир биир тэҥҥэ кэлэр. Ол аата көрөөччү тэбис тэҥҥэ аһыан сөп, ойуктуон сөп диэбит курдук ол иһин ити биир бастакы спектакльбыт буолла. Тэрээһиммит. Бу биһиги экраҥҥа көрө олоробут бу томно буолбута да бу бастакы ыһырыы. Бу бастакы аамастаан буолбута. Ону буоллааны биһиги бу спектакльга ити бэйэбит бренд шефтаахпыт Антон Евграфов. Бу кини бэйэтэ специальный меню оҥорон бу именно бу спектакльга аналлаах халыы аһы били обычно улахан маннык им буолбакка эрэ холобура саламааты биһи кыпкара маннык биир эрэ туохха сииркына удобнай буолан диэн биһи бары маннык аллараа туохха олорбуппут үчүгэйбаайытык спектакль буола турдаҕына түһүлгэнэн түһүлгэнэн олорбуппут түһүлгэнэн онон бары сахалы таҥастаах хайда эрэ маннык хайыҥҥа хайын буола турарын курдук киирэн тахсыбыппыт. Ону били дьоннор кэлэннэр, көрөөччүлэр, ыалдьыттарбыт кэлэннэр ол хахалыы аһамсайан, хаха представлениетын көрөн, үөрэн-көтөн оннук барбыттара. Сөбүччүтүгэр буоллаҕына бу дьон ханааларын туох диэн үлэһинтилэр. Холобур бу бастакыгыт кэнниттэн холобур эһиги токкуйданнахха те бу маннык холобур эһими эбээҕит эмиэ дьон дьон ханаалара манна видеоҕа баар эбит ону истиэххэ көрдөрүөххэ эрэ. Үтүө кэһэнэн бүгүн биһиэхэ бу бастакытын иммерсивный спектакль буолаар турар Үрүҥ күн анныгар диэн биһиэхэ бу кыһын буола турдаҕына хайыммытын ахтатаарыйа ыһыах тэрийдибит, ол эбэтэр уруу ыһыаҕын оҥорон эрэбит. Манна биһиэхэ спектаги кытта аһылык дьүөрэлэһиитэ буолуоҕа. Антон Евграфов шеф-повар бу Киевигэ шеф-повар оҥорбут аһыттан амсайыахпыт. Бүгүҥҥү биир үрүҥ күн хайыҥҥа төнүннэриэҕэ диэн эрэннэрэбин. Биһи былаанын бу Киви кейтериннэр бу хайын Киви Ивен диэн площадка арыйбыппыт. Онно биһи бастатан туран манна араас тэрээһиннэри тэрийиэхпит диэн бэйэбит былааннаммыппыт. Ону былаан хайын Дьикти баҕайытык биир идея кэлбитэ. Арай манна биһи иммерсивный спектакль оҥорон көрбөппүт дуо диэн. Тоҕо диэтэр, атын дойдуларга, тас дойдуларга, улахан куораттарга иммерсивный спектакль диэн иҥиин араас бөҕөтө буолар, дьон бөҕөтө сэргиир. Ону биһи буллаҕынан ол идеяны ыытан кэбистибит уонна кэтэстибит диэххэ сөптө. Онтон чэ били үрэхтэн өрүс таххар, өрүстэн муора таххар диэбиккэ дылы бэйэтэ аа-дьуо кэлэн, кэлэн, кэлэн арай Олоҥхо театрдарын кытта. биир күн көрсө түстүбүт уонна биһи оннук идеялаахпыт диэбиппитигэр биһи бэйэбит да сөҕөн эрэ хааллыбыт Олоҥхо театрдара боруобалыахайын диэтилэр. Бүгүн наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ сырыттыбыт иммерсивнэй спектакльга. Олус ураты көстүүлээх, олус саҥа диэххэ, саҥа тыыннаах хаһарыгар сөп. Барытын наһаа үчүгэйдик сөбүлээтим уонна саамай үчүгэй диэн бу сүктэр кыыс кыыһы былыр сахалар хайдах бу кэргэн биэрэр сиэрдэрин-туомнарын хаҥа көрдүм диэххэ сөп. Аспытын көрдөххүнэ эмиэ барыта наһаа минньигэс, наһаа үчүгэй. Өссө эбии маннык тэрээһиннэр буола туралларыгар баҕарабын. Я очень люблю театр Олонхо. Я очень люблю Киви Кейтеринг. Но то, что сегодня произошло, превзошло все мои ожидания. Это было что-то абсолютно сногсшибательное, когда вот этот вот полный спектр ощущений, да, и вкусовых, зрительных, слушательных и всех остальных, это совершенно потрясающе. Я поздравляю Киви, театр Олонхо с огромной победой, с большим успехом. Аха, дьэ, олус интэриэһинэй тэрээһин буолбут эбит, аны хаһан буоларый дьэ. Кэпсээтибит, кэпсээтибит, билигин оо дьэ баран биһиги эмиэ көрүөхпүтүн наада эбит диэхтэрэ. Аха. Оттон дьон наһаа көрөн наһаа астыммыта, ыалдьыттарбыт олох бары ити көрдөрбүттэрин курдук олох бары үөрэн-көтөн, эпикела били биһиги сахалыы таҥаспытын хылга биирдэрэ кэтэбитти. Онно манна оннук диэн махтаммыттара бу биһиги хахыл таҥаспытын кэтэн, киэргэлбитин кэтэн кэлэн, биһини бу сайын ҥа киирэн таххыппытыгар улахан махтал диэн ол иһин Хаҥа дьыл кэнниттэн былааммыт бар. Хаҥа дьыл кэнниттэн мустан эмиэ биирдэ иккитэ биирдэ көрдүрөк. Анаһа үчүгэйди. Бу диэн туга чыһылата тура иликта? Чыһылатын тон хаҥа дьыл кэнниттэн диэн пока былааммыт. Наһаа үчүгэйди. Кыһыҥҥы тымныы, томороон тымныыга олороммут эрэ хадыр биирдэ хайыҥҥа баар буола түһэр наһаа үчүгэй буолуо дии. Аха, уоннаттан бастакы били хырыы кэнниттэн киһим би маннык көрөр дии. Тугу уларытыахха сөбүй, эбии туга эбиэххэ сөбүй диэн. Инни ханаалар киирбиттэрэ дуу? Киирэн баҕа буллаа дии. Оннуттан били туох тиийбэтин, туох аһары барбытын көрөммүт билигин ол онтугайбытын үлэлиэхпит. Оннуттан өссө арыы уларыта тутуулары бастыгыттан арыы ураты оҕус буолуо. Туопсун онно били олох атын туох буллаҕа дии ол иһин даже били туохпут закулисьебыт икки этэ. Биир өттүттэн били артыыстар, биир өттүттэн ас таххар диэбит курдук ол иһин олох интэриэһинэй проект. Бу сарда кэлэн олус интэриэһинэй сонун бырайыагы кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн этэбин. Оту күндү көрөөччүлэрбит Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ тохсунньу төрдүс күнүгэр буолаары турар. Онон ото билигин халгы дьэ бу ааспыт түһүмэххэ ханнык ырыаһыттар киирбиттэрин эһиэхэ санатан ааһабыт. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Үрдэл 2025. Үтүө сарданан саҥа чааска үктэннибит, тымныы кыһыннаах сахабыт сиригэр олорорбут үчүгэйиэн, хадара тыынардыын чэбдик салгын, ону тэҥэ маннык өссө тымныйдаҕына, халлаан тымныйдаҕына хадара саҥа дьыл тыына кэлэргэ дылы буолар. Ону тегатта бүгүн халлааммыт тымныйда 4-4 градус буолла, онон сиэттэрэн Дьокуускай куорат үөрэҕириитин управлениетын иһитиннэриитинэн бастыы кылаастан бэһис кылааска диэри оскуола оҕолоро дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр. Бу Дьокуускай куоракка уонна куорат эҥэринээҕи нэһилиэнньэлээх пууннар бүгүн отто бастыы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор үөрэнэ барбаттар. Бүгүн туох күнэй диир буолаххытына, бүгүн Арассыыйа Конституциятын күнэ, ону тэҥэ доруобуйа харыстабылын өҥөтүн дьоҥҥо барытыгар тиэрдии аан дойдутааҕы күнүнэн бигэргэтиллэр. Сэп, оруобуна аҕыс чааһы ааста, саҥа чааһы бука бары үөрэ-көтө көрүстүбүт, уонна оттон халлаан туругар киирэбит. Бүгүн Саха сирин күнүс дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 4 градус, илин эҥэр эмиэ 4 градус тымныы буолуоҕа, соҕуруу улуустарга 24, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-1, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-1, арҕаа улуустарга 27, Халыма Индигир улуустарыгар 29, Дьааҥыга 38, Хотугулуу-Арҕаа улуустарыгар 41. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 44 градус тымныы, салгын баттааһына 705 3 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах, күнүһүн 4-1 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Ото билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар киирэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ахсынньытааҕы хамнас кимнээххэ эрдэ бэриллиэй? Саҥа дьыл уһун өрөбүллэринэн сибээстээн, бу ыйдааҕы хамнас эрдэлээн түһэр. Ол курдук ый бастакы аҥарынааҕы хамнаһы үлэ биэрээччи уон алтыстан 31 чыһылаҕа диэри ыытыахтаах, оттон иккис аҥарын кэлэр ый уон бэһис чыһылатыттан хойута суох. Онон үгүс тэрилтэ үлэһиттэригэр ахсынньыга үс төлөбүр түһэр. Ол иһигэр сэтинньитээҕи хамнаһы сэргэ, ахсынньы ыйдааҕы аванс уонна хамнас. Ону таһынан бириэмийэ эмиэ бэриллиэн сөп. Кэлэр сылтан оҕолоох ыал өйүүр саҥа миэрэлэр киириэхтэрэ. Ол курдук тохсунньу маҥнайгы күнүттэн дьиэ кэргэҥҥэ оҕо төрөөтөҕүнэ көмө төлөбүрүн үлэ биэрээччиттэн төлөбүр көрүллүөн сөп. Бу нолуога суох төлөбүр кээмэйэ биир мөлүйүөҥҥэ диэри үрдүөҕэ диэн президент Владимир Путин иһитиннэрдэ. Билигин бу суумма 5000 солкуобайга тэҥнэһэр. Ол эбэтэр үлэ биэрээччи үлэһитин өйөөн харчынан төлөбүрү оҥордоҕуна, бу суумматтан НДФЛ нолуога уонна страховой усунуос тутуллубат. Онон төлөбүрү биэрэри биэрбэти үлэни биэрээччи бэйэтэ быһаарар. Бу кини булгуччулаах эбээһинэһэ буолбатах диэн бэлиэтииллэр. Саха сиригэр олохтоох бэйэни салайыны баһылыктарын үһүс форума ыытыллар. Ааспыт күн улахан тэрээһин иккис күнүгэр Саха тыйаатырыгар мунньахтаатылар. Форумҥа дойду 89 регионуттан 300 кэриҥэ муниципалитет баһылыга кэлэн, миэстэҕэ үлэни-хамнаһы көдьүүстээхтик тэрийиини ырыталлар. Бастыҥ уопуттары, үөрүйэхтэри көрөллөр-истэллэр уонна үллэстэллэр. Ол иһигэр бэйэни салайыныыга сыһыаннаах сокуоннар, нуормалар олоххо киириилэриттэн саҕалаан, территорияны сайыннарыы саҥа өрүттэрин, куораттар маастар-былааннарын ырыталлар. Всероссийская ассоциация развития местного самоуправления иилээн хаҕалаан ыытар. Манна буолаттан бу Россияҕа үһүс төгүлүн ыытыллар. Онон бу маннык форумнар регионнары кэрийэ сылдьан 16 регионунан буола тураллар. Ол иһигэр биирдэстэриттэн бу биһиэхэ саха иһэригэр буола турар. Манаттан ыалдьыттарбыт хайдах уһулуччу практикалаахтарый, онтон көрөн бэйэ-бэйэни кытта сүрүн сүнньэ диэн үллэстии буолар. Үллэстии уопут атастаһыыта диэн. Инники идэҕэ хардыы өрөспүүбүлүкэтээҕи куонкурус түмүктүүр түһүмэҕэр 500-тэн тахса киһи кыттар. Бу сылга бэстибээл 19 төгүлүн ыытыллар уонна политическай деятель Гаврил Чиряев сүүс сылыгар ананар. Устудьуоннартан ураты бэйэлэрин маастарыстыбаларын уһуйаан иитиллээччилэрэ уонна оскуола оҕолоро көрдөрдүлэр. Кинилэргэ «Юный мастер» диэн туһунан күрэх тэрилиннэ. Оттон улахан кыттааччылар 13 былаһаакканан бырайыактарын көмүскээтилэр. Үлэлэр араас хайысхалаахтар, ол иһигэр хайа дьыалата, уматык уонна энергетика комплекса, креативнай индустрия уонна да атын. Мин бүгүн буоллаҕына бэйэм оҥорбут интерактивнай букубаарбын көмүскүөхтээхпин. Мин букубаарым буоллаҕына бу биһиги Бүлүүбүтүгэр Россия үрдүнэн соҕотох букубаар музейа баар. Онтон 1937 сыллаахха тахсыбыт бүтүннүү латинскай алпаабытынан таһаарыллыбыт Григорьев Петр Гаврильевич букубаарын ылбытым уонна ол букубаарын эбии арыйан, саҥардан уонна бу бэйэм интерактивнай букубаар оҥорбутум. Бу букубаарбын туһанан бу биһиги Сахабыт сирин маҥнайгы класс маҥнайгы кылааһын үөрэнээччилэрэ биһиги сахалар оччолорго хайдах олорбуппутун уонна бу бэйэлэрин саха тылларын өссө үчүгэйдик үөрэтиэхтэрин сөп. Горнай улууһугар кыра калибрдаах саанан ытыыга республика чемпионата түмүктэннэ. Түөртонтон тахса сыл тохтобул кэннэ Бэрдьигэстээххэ баар Бэргэн ытыы тиирин кыаҕынан сөргүтүлүннэ. Спортсменнар 25 уонна 5 метрэҕэ ыттылар, кыайыылаахтар аҕыс көрүҥҥэ быһаарылыннылар. Чемпионат сорох көрүҥэр бэйэтэ кэтэһиллибэтэх түмүктэри аҕалла. Ол курдук Бэрдьигэстээх спортивнай оскуолатын Олимпийскай резервэтин иитиллээччитэ Амелия Архангельская кыра калибрдаах пистолеттэн 5 метрэҕэ ытыыга икки спорт маастарын иннигэр таҕыста. Оттон Дьулус Семенов 25 метрэттэн ытыыга 600 очукуоттан 543 очукуону ылан боруонса мэтээлинэн наҕараадаланна. Биһи күрэхтэһиибитигэр бу истибэттэр ортолоругар кыттыбыт Европа чемпионката Мария Егорова көрдөрүүтэ үчүгэй, үрдүк таһымҥа ытта. Ол курдук оттон биир бэйэбит иитиллээччибитин бэлиэтиэххэ наада. Бу Россия сборнайыгар кытта сылдьар уолбут Ян Федоров 60 ытыыттан быһа холоон түөрт тахха ытыыны десятка тапта. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит, Сунтаар нэһилиэгэр түөлбэ тула мустуу сайдыыга хардыы диэн түөлбэлэр икки ардыларыгар бэстибээл тэрилиннэ. Бу түөлбэттэн биирдэстэригэр биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова сырытта тэрээһиҥҥэ кытынна уонна сырдатта. Сунтаар нэһилиэгэр алта түөлбэ баар. Онтон биирдэстэрэ Сунтаар төрүттэниэҕиттэн олохсуйбут Тумуһукаан түөлбэтэ Табыс диэн мааны ааты ылынан үлэлиир. Бу күннэргэ нэһилиэкпит ырыаннан-тойугунан, үҥкүүннэн, кэрэннэн туолан олорор. Түөлбэ тула мустуу, сайдыга хардыы диэн ааттаан түөлбэлэр икки ардыларыгар бэстибээл тэрилиннэ. Бастаан волейболлаабыппыт, онтон көрдөөх старт тэриллибитэ уонна түмүккэ быыстапка айар кэнсиэр. Табыс түөлбэ кэнсиэригэр бэлэмнэн сылдьабыт. Иһин өр буолла бэлэмнэммиппит. Ата кыра-кыралаан бастан аҕыйах киһи этэ билигин дьэһин элбээтибит. Тугу-тугу толороҕун дьэ? Мин хуорга кыттабын уонна биир эмиэ нүөмэргэ баарбын. Айар киэһэ киирээти кытта табыс түөлбэ ыалдьыты сахалыы алаадьыннан, быырпаҕынан, көппөкөннөн күндүлээн көрүстэ. Онтон Тумуһукаан түөлбэтин олохтоохторун айар быыстапката кинилэри көрүстэ. Манна буолла биһи икки өттүттэн дьон оҥорбут быыстапката уонна коллекциялар холобура ыалынан бу архыыпаптар 500-тэн тахса коллекцияларын аҕалан дьон сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Самовардар уонна брошьтар коллекциялара дьон сэҥээриитигэр аҕаллылар. Ону манна хэгэтэн көрдөххө холобура Диана хаамай бу Хунтаар улууһугар Соҕотох туойунан дьарыктанар кыыспыт биһиги түөлбэбитигэр баара отой киэн туттабыт. Онон кини үлэтэ кэлэн бу дьон дьоҥҥо эргэҕэ эмиэ таҕыста. Ону таһынан бу биһиги музейтан икки буоламмыт олорор буоламмыт ото хомустаахтар эмиэ уруккута биһиэхэ буоллахтарына бары бары биир түөлбэтибит бу. Онтон ол иһин буоллаҕына икки буоламмыт оҥорбут үс буолан оҥордохпутчи ол оҥорбут аппыт химэҕин аҕалан туруордубут. Ону таһынан бу уруһуй өттүнэн акрил, гуашь курдук ыарахан акварельнай краскаларынан бу лицей маастардара, оскуола, технология учууталлара барыта биһи түөлбэбитигэр олорор эбит. Олорор эбиттэр. Ону таһынан Бу манна дьиэҕэ олорор хаһаайкалар бэйэлэрэ сымыыт ячейкатыттан игин оҥорон таһаарбыт үлэлэрэ кытта турдулар. Бу күннэргэ түөлбэ үгүс олохтооҕо айар дьоҕурун өссө сайыннаран, чочуйан, бэлэмнэнии үгэнигэр сырытта. Виктория Мойтохонова хуорга, Хардана Контогоров фольклорга, үҥкүүгэ Ольга Захарова үөрэтэн, кэнсиэрпит олус диэн тубуста. Дьэ бу тумуһукааннар табыс түөлбэ хаамай актыбыыс далбардара мустан турабыт онно гимназиябыт оҕолоро биһиэхэ крымпаннан көмөлөстүлэр. Дьэ бириискэҥин барытыгар бүтүннэрдии саба түһэн наһаа үчүгэйдик көхтөөх баайытык кыттыстылар, кыттаһылдьабыт. Бу биһиги тойуктар. Аха, попурины толорон таҕыстыбыт. Аха, бэккэ табылынна. Бу тэрээһиҥҥэ ийэ оҕотунаан, балыстыылар, бүтүн аймаҕынан кытта кытыннылар. Биһи буоллаҕына бу эбээбит Ксения Степановна Николаева оҕолоро, хиэннэрэ, балтылара кыттаар сылдьабыт дьиэ кэргэнинэн. Онно буолла биһи хорга кыттабыт, ансамблга ыллыыбыт, уонна баанчык буоллаҕына фольклордуур, уонна бол тугуннар түти? Атыбын модаҕа? Э, уонна бу стиль бар биир стиллээх таҥастаахпыт, онон мода көрдөрүөхтаахпыт. Оо, олох үчүгэй. Түс бүбүккээн буолан астына бөҕө сылдьабыт. Өндүрүс кэбин ыллаар. Ыллаатыбыт. Уонна Тусклана Васильевна эмискэ баайын үтүөнэттэн ыллаабат долгуйдубут олус долгуйдубут. Биһи түөлбэҕэ олус элбэх маҕаһыын, ону кытта Сунтаар автодор тэрилтэ баар. Манна асчытынан үлэлии сылдьар Кыргызстантан ыалдьыппыт Жыргал Османова бэйэтин тылынан ыллаан долгутта. Очень хорошо, даже очень. Я пою по-кыргызски про любовь. Жүрөк сыры. Кэнсиэр кэмигэр алтуон биир араас бириис оонньонно ол иһигэр прицеп муус, уон киилэ эт, уон киилэ ынах арыыта, Дьокуускайга диэри босхо таксинан илдьэн биэрии, торт арааһа, хаас, куртуйах, ынах иһэ онтон да атыттар. Ой, просто үчүгэй концертка хүүһэртим, онно бу торт үүдүм, хаҥа дьыллааҕа аһылыгым бэлэм буолла диэри. Ото кэнсиэр туһуна дьаһанан. Ото кэнсиэрт наһаа үчүгэй. Уонна туох диэхпин хэби бу өрөбүлгэ буолбута наһаа үчүгэй. Биир сүрүн бириистэрбиттэн бастыҥа Артур Аммосов туруорбут биир прицеп саһаан. Бэртээхэй дии, бу маны Ольга Захарова сүүйдэ. Ама Артур махтанабын улаханнык. Баһааннаабат эҥин киһилээх киһиэхэ дьоһуоҕа диэммин. Улахан махтал бен биллэбин. Оннук. Уонна эргээтин кэнсиэри. Эргээн Оо, чынаһаа үчүгэйдик чэбэт. Барыта үчүгэй. Бириис бөҕө. Киһи барыта үөрдэ да быһыылаах ылбыт да дьоннор, кэлбит да дьоннор. Бу тэрээһин көмөтүнэн түөлбэ түмүстэ аҥардас ырыа-тойук эрэ буолбакка, бириискэ кыра дакылааттарын киллэрэн улахан суолталаах түгэн тосхойдо. Кэнсиэртээн бүттүбүт. Олус элбэх киһи көхтөөх кыттыыны ылла, дьон-сэргэ хүргэтэ көтөҕүллэн барда. Бу курдук түөлбэннэн түмсэт сайдыыга хардыылыахха. Саҥа күҥҥэнэн Сунтаартан Тускуана Горохова, Кабельянова. Үтүө сарданан хас биирдии көрөөччүбүт бүгүн оттон бээтинсэ үлэ үөрэх нэдиэлэтин бүтэһик күнэ онон оттон үгүс дьон-сэргэ билигин аҕыс чааһы 15 мүнүүтэ ааста ким оскуолатыгар ким уһуйааныгар ким үлэтигэр тиэтэйэ саарайа баран иһэр буолуохтаахха тото дьиэҕэ олорор көрөөччүлэрбит дьэ итии үүттээх сирдэрин арыылаах килиэптэрин хии-хии дьэ Хаҥа күннэр тугу кэпсииллэрий дииллэрэ буолуоттун. Кэпсиир эйип буолахха, Тооку биһиги каналбыт оҕолор наһаа сөбүлээн көрөллөр. Бу хаҥа бу оҕо сөбүлээн көрөр элбэх сиэрилээх Тооку аныгы сыйга дьэ толору кээмэйдээх киинэ буолан тахсара күүтүллэр сэп. Саҥа дьыл иннинэ бутаххар эбит ойуулук бырааһынньыгы көрсө Тооку уонна Чысхаан диэн ааттанна. Кырачаан кылларбыт саҥа дьыл бырааһынньыгын туруорсар мүччүргэннээх сырыылара манна ойууланыаҕа. Уай, чаҕылхай да күнүммүт, туман да суу, үчүчүктүтү. Саҥа дьыл буолара кыып-кыра хаалла. Асты! Саас кэлбит быһыылаах. Көрдөрөн туран сылыйан эрэр. Хаҥа дьылга маннык сылыйааччыта дуо? Туох эрэ куһаҕан буолбут. Эмискэ сылыйан, Чысхаан оҕонньор ыалдьан хаалбыт. Саҥа дьылы биһи бэйэбит да быыһыахпыт. Кыһыны хайаан да төннөрүөххэ наада. Чысхаан көмө күүтэр. Акаарылар дуо? Бачча үчүгэй саас кэлбитин тохтотоору гыналлар. Элбэхтэрин! Баран ис, чуу! Тохтобокко баран ис! Чысхаан да барыаха. Хиге кэллэ кэллэ намма. Миигин батыһын киин. Бардыбыт. Ити барыта мин аптаах тайаҕым сүтэн хаалан. Таах тайаҕым да. Эһээ Чысхаан, толкуйума. Биһиги эйиэхэ көмөлөһүөхпүт. Тооку сөпкө этэр. Биһиги аптаах тайаҕы хайаан да булуохпут. Сайаҕас сарсыарданан саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ, өрүү буоларын курдук Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрин билиһиннэрэбин. Ахсынньы биир күнтэн тимир көлөнү дойдуга киллэриигэ төлөнөр утилизационнай хомуур уларытар сокуон олоххо киирдэ. Хомуур кээмэйэ мотуор күүһүттэн тутулуктаах. Уларыйыы Саха сирин олохтоохторун хармааннарыгар хайдах охсуой диэн суруналыыс Василий Прокопьев суруйуутугар ааҕыҥ. Куйаар ситимэ киириэҕиттэн бэйэтэ да түргэтээбит, ааһа баран кутталаммыт олохпут тэтимигэр аны оҥоһуу өй олорсо түстэ. 2015 сылтан аан дойду үрдүнэн дипфейк диэн нейроситимнэр көмөлөрүнэн оҥоһуллубут видеолар, аудиолар, араас ойуулар тарҕанан барбыттара. Дипфейки хайдах дьиҥнээхтэн араарыахха сөбүй? Бу туһунан суруналыыс Антонина Эверстова анаарыыта таҕыста. Аныгы сайдыылаах үйэҕэ дьахталлар эр дьонтон хаалсыбакка, аар тайҕаларгар бултуу бараллар, күн-саас кустууллар, хаастыыллар. Маннык сэдэх дьарыктаах дьахталлартан биирдэстэринэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлиги сэлиэнньэтин олохтооҕо Мария Степанова буолар. Кини Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөлүттэн төрүттээх. Эһээтэ Степанов Федор Николаевич кадровай булчут буолан, соҕотоҕун хайыһарынан кыыллары эккирэтэн бултуйарын туһунан ийэтэ кэпсиирин умнубат. Сиэр-майгы рубрикаҕа суруналыыс Ангелина Васильева билиҥҥи олоххо сытыы боппуруоһу таарыйда. Онон дьол чуумпуну сөбүлүүр суруйуута үгүс киһини сэҥээрдиэ, толкуйдатыа дии саныыбын. Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Саргылаана Гольдерова Саргы Куо саха тыллаах литература 125 сылыгар Саха Республикатын народнай бэйиэтэ ааты сүктэ. Народнай бэйиэт Саргы Куону бар дьон талааннаах бэйиэт эрэ быһыытынан буолбакка, киһилии майгытын, дьоҥҥо сыһыанын олус таптыыр уонна ытыктыыр. Бүгүн Саргы Куо суруйар идэҕэ хайдах кэлбитин, аҕата суруйааччы Василий Гольдеров туһунан инники былааннарын, истиҥ иэйиилэрин сэгэттэ. Бу уонна да атын суруйуулары Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит оттон Саха национальнай көдөрүһүтнэрэ компания сериал улууспата олус үчүгэй дьэ сериаллары эһиэхэ хаха эбит хирин дьонугар маннык кыһыҥҥы тымныы киэһэлэргэ дьэ киһи кэтэһэ-кэтэһэ сериаллары көрөр. Онуоха Иччитэх дьиэ диэн сериалы биир бэйэм наһаа сөбүлээн көрө сылдьабын. Маныаха буллаҕына хаамай сэҥээрэр көрөр киһим диэн да. Ол көрдө сериалга көрдүм даҕаны сэргэхсийэ түһэр киһим бу полиция Былытов диэн баар дии. Ол кини биһиэхэ манна кэлэн ыалдьыттыыр Александр Гоголев Былытов оруолун толорооччу. Александр дорообо. Үтүө Дьэ оттон сериалга астына дуоһуйа игин көрөбүт, оттон эн бэйэҥ Уус Алдан олохтооҕо. Сериал Уус Алдаҥҥа уһулунна. Сериал Уус Алдаҥҥа уһулунна. Бэйэм Бороҕоҥҥо олоробун. Онно Күлүмнүүр аатынан тойон эрэ культура дыбарыһыгар үлэлиибин. Культура үлэһитэ буоллаҕым дии. Оттон хайын э хаас этэ дуу. Би коллегам ыыппыта бу кастинг буола турар эбит диэн. Ыыппаккын дуу диэбитим. Э хата кырдьык диэн бараммын итээспит онтон эрийбиттэрэ. Бу сериал сулууспатыттан. Суоттуга уһулар буоллубут диэбиттэрэ. Тамара маа барыахпыт игин диэбиттэрэ. Төһө элбэх бириэмэни ылара буоллар диэммин хайаабыт. Э түргэн түргэн диэбит. Онтон суоттуга уһулар буоллубут диэбиттэрэ. Миэхэ удобнай буолар дойдубар. Аха. Эле бараһдым. Себатта бу биһиги кадрдары көрө турабыт бу сериалтан ажа полиция оруолун биһиги наһаа сэҥээрэн көрдүбүт оҕолоннугут кынныгыт дете уолу бараҥҥын бэрэбиэккэлиигин көрөҕүн истэҕин ону бу сериалга эн бастакы уһуллуҥ буолар буоллаҕа ди хайдах эбитий бэйэҥ маны ис эйгэҕэ киирэн бэйэҥ эрдэттэн сериаллары көрө сыртаҕыҥ ди билигин бэйэҕинэн уһулла сылдьаҕын оннуттан хайдах эбит ис тутула уһуллара ыарахан эбит да эбэтэр эйиэхэ чэпчэкитик киирдэ дуу Антон туох барыта чэпчэки үлэ буоллаҕа дии. Ата бэйэбин көрөр интэриэһинэйбин. Үлэбин көрөбүн баа дии. Даҕа үлээппин диэмин. Ырыахпын эбит наада эбит диэн. Бэҕэ мана экранынан көрөҥүн ырыахпын наада эбит диэн аатыҥ да. Аны культура үлэһитэ уонна полиция үлэһитин толорор хайдаҕа били туоҕугар полиция тугугар киирэр хайдаҕай? Антон били көрөҕүн буоллаа дии прототип. Полиция дьэ хайдах буолуохтааҕый диэҥҥин. Аны бэйэм билэр ити доҕорум өр сылларга полиция үлэлээбитэ Василий Егоров диэн. Ити кини таҥаһын игин уларсаммын кэтэһит. Билигин МВД ветерана. Ээ, ол образкар полицияҕа киирэн хааллыҥ. Оттон. Бэйэм бэйэҕинэн. Аха. Дьаам естественный курдук. Аха. Буолаата. Сериалга оннук буолуохтаах наһаа маннык артыыстаабакка хайдах баарынан оонньуур диэн да. Оттон холобура киинэни иин көрдөххө били туох силэр аһара оонньуур буоллахтарын айаҕадыр биллэр дии. Аха. Естественный киһи ордук үчүгдүк көрөрбөт. Аха. Ол иһин билбэтим Аха. Ото бэйэҥ сериал туох диэн ханалаатыҥ маннык уһуллан олороҥҥун кэмигэр буоллаҕына маннык хайыы дьаҕан буоллаа дии. Били кэмигэр уһуллаартаха билбэккин бу хайдах буолан тахсарын. Онто билигин дьэ барыта готовый продукт диэн да нууччалыйтаха тахсыбытын кэнниттэн туораттан көрдөх уопсай сериалы туох диэн ханалаатыҥ? Сериалы бэйэтин? Сериалы бэйэтин аха. Сериал бэйэтин интэриэһинэй. Мин ити уолтан ньиэрбин өйдөөтүм аҕайдь. Ол би түмүгүн билбэккэ олорор буоламмын, оло хаҥаран кыран испэт ити кыыска олох тугугар киирэн биэрэр диэммин. Ото эн мана харахханан көрдөххүнэ хайдаҕый? Атын туох буолар буоллаар, хайдах буолар буоллаар диэн. Ото биһи көрөөччүлэр кытта митэҥҥэ кэтэһэбит. Эн бэйэҥ да билбэккин. Мин бэйэм да билбэппин аха. Аха. Аа, эн бэйэҥ эрэ ролларгын баран уһуннааҥ диэ. Тугунан бүтэрий диэн ыйытар буоллаам. Аха. Эппэттэр ону. Ол бүтэригэр полиция курдук тыы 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 хас биирдии сериалга били туох барыта буолан бүппүтүн кэнниттэн эн тиийэн кэлбэтиҥ да. Оо. Аха. Быһалаах этэ. Аха. Саны мен өссө көстүбүн быһалаах. Аҕыйахта. Аха. Улахана бүттэ. Аха. Отон бэйэҥ да үлэн хамнаһыҥ туһунан кэпсиирэй буоллаха бэйэҥ культураҕа үлэлиибин үлэлээбитиҥ ыраатта. Аха, бу биһиэхэ Уус Алдаҥҥа Аҥа культура дыбарыаһа тутуллан киирбитэ быйыл төрдүс сыла. Бу арыллыаҕыттан манатын дойдубар үлэлии сылдьабын. Араас тэрээһиннэри ыытабыт. Билигин тэрээһин бөҕөтө. Бүгүн өссө конкурска кытта кэллим. Э, туох конкурс? Народный конференция диэҥҥэ. Тыый, аха. Кыттыахтаахпын диэн. Били Тойтоонов аатынан. Аха. Биһиги атын дыбарыаспыт үчүгэй ба коллективтаахпыт. Онон дьэ бу конкурска кыттар баҕабын коллективым өйөөн уонна суксуруһан аһа кэллибит Ото коллективыҥ уонна то дьиэ кэргэниҥин көрөннөр сериалга уһуллубуккун туох дии көрүстүлэр даҕаны былыы таапиин диэн дьээбэлээбэттэр да участковый дорообу дииллэр били оҕоломмут сериятын кэнниттэн элбэх баҕайы киһи уолламмыккынан диэн аҕаллаатылар майор эбиккин дииллэр. Онтон ити хас серия көһүннэҕин аайы ватсапка хаартыскаларым кэлэллэр. Доҕотторбуттан билэр дьоммуттан Бу айыын көтүүтэ, айыын көтүүт дии дии. Серия аайы билигин да кэлэр. Аны сериал киһиэхэ уһулларга киһиэхэ тугу биэрэр эбитий? Холобур, эйиэхэ туох опыту биэрдэ? Уонна өссө уһуллуоҥ этэ дойник сериалларга ыҥырдахтарына? Аха, опыт онтон киһи барытыттан иҥэринэ сылдьыахтаах буолаайы. Бу онтон интэриэһиргээн тиийдэҕим дии мин сериалга. Хайдах усталлар эбитий, тугуй эбитий, хайдах эбитий диэн. Интэриэһинэй. Мин онтон бэйэбэр опыт ыллым. Камераныгар, үлэлииргэ, партнердары чувствуйдуурга. Өссө да элбэх аҥарыах киһи үчүгэй арыллыбакка олороон быһыылаах. Хадыр мин бэйэм өйдөбүлбүнэн. Аа, тон баяндаан кэллибит бороҕонто. Аха. Асыда түөттэн айаннаабыппыт. Кэллибит. Буол үчүгэй. Суол үчүгэй. Сеп, онуттан сериалы көрөргө тобу көрөөччүлэргэ туох диэн этиэҥ этэй түмүккэ? Түмүккэ дии. Сериалы көрүн. Интэриэһинэй. Бу бэйэбит дьоммут диэхэ да саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа оҥорон таһаарар продукцияларын бэйэм аха норуота өйүөхтээх буолар. Онон көрүн, интэриэһиргээн, өйөөн. Оннук. Дьэ, бүгүҥҥү күрэххэ эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, истиэхпит, билиэхпит эмиэ. Дьэ, оннуттан күндү көрөөччүлэрбит, Иччитэх дьиэ сериал аныгыс четвергэ номнуо бүтэр диэтилэр. Онон киэһэ ахсын 9 чааска дьэ сэҥээрэҥҥит көрүҥ дьэ туох буоларый диэн мин биир бэйэм наһаа интэриэһиргээммин көрө сылдьабын. Ото күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн биһиэхэ эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар, сюжеттар, материаллар тахсыахтара. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Өссө биирдэ санатабыт, бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор бүгүн үөрэммэттэр. Үтүө сарданан сонуну салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сирин соҕуруу уонна арҕаа өттүн гаастааһын боппуруоһугар мунньаҕы ыытта. Программа нэһилиэнньэ олоҕун хаачыстыбатын биллэ тупсарарга көмөлөһүөҕэ. Алдан, Ленскэй, Нерюнгри уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар промышленность уонна тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар саҥа условиялары оҥоруоҕа диэн бэлиэтээтэ. Гаас сыанатыгар нэһилиэнньэни уонна бизнеһи өйүүр механизмнэри быһаарарга улахан үлэ ыытылынна. Техническэй боппуруостар билигин бастакы суолталаахтар диэн Ил Дархан эбэн эттэ. Оттон Сахатранснефтегаз генеральнай дириэктэрэ Алексей Колодезников эппитинэн, үлэ былаан быһыытынан барар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи психоневрологическай диспансер исписэлиистэрэ Ньурба улууһугар кииннэммит балыыһа ыҥырыытынан үлэлииллэр. Үс күн устата быраастарга биэһинтэн тахса киһи сырытта. Бу нэһилиэнньэ өттүттэн уйулҕа исписэлиистэрин көмөтүгэр тустаах сүбэ-маларга дьон наадыйарын туоһулуур. Манна ким баҕалаах кэлэн аһаҕастык кэпсэтэн, санаатын үллэстэн, дууһалыын чэпчээн барар. Маныаха тустаах исписэлиистэр үрдүк таһымнаах көмөнү оҥороллор. Бу олоххо ыараханнары көрсүбүт, эмискэ дьоннорун сүтэрбит дьоннор, оҕолор кэлэ сырыттылар. Ол таһынан мин били оҕо бырааһа буоларым быһыытынан хатаан үчүгэйдик саҥара илик, бэйэтилэрин наадатын эппэт, хатаан эппэт оҕолор, аутизмнаах, өй-мэйии өттүнэн ыарахаттардаах оҕолор кэлэн көрдөрөн бардылар. Ханаалара түһэн, хом санааҕа ылларбыт подростоктар иһин кэлэ сырыттылар. Элбэх баа киһи наадыйар эбит биһи көмөбүтүгэр. Үтүө санаа харыйата аахсыйа Өймөкөөн оройуонугар саҕаланна. Үгэс буолбут саҥа дьыллааҕы тэрээһин нэһилиэнньэ ортотугар киэҥ биһирэбили ылан, сылын ахсын ыытыллар. Манна ким баҕалаах кырачааннарга үөрүүнү уонна бырааһынньыктааҕы настырыанньаны бэлэхтиир кыахтаах. Онуоха үтүө санаа харыйатыгар ыйанан турар оҕо аата суруллубут открыткалары тардан ылан бэлэх бэлэмниир. Ахсынньы онус күнүттэн бу биһиги Өймөкөөммүт улууһугар сылын аайы ыытыллар аһымал акция үтүө санаа харыйата саҕаланна. Бу акция инбэлиит оҕолорго специальнай байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар болҕомто ууруу буолар. Уопсайа оннук оҕолор биһиги оройуоммутугар 110 оҕо бар. Биһиги оройуоммут нэһилиэктэригэр барытыгар ыытыллар. Туох баар нэһилиэнньэ олохтоохторо, тэрилтэлэр бу акцияҕа кыттыыны ылаллар. Дьокуускайга ыытыллыахтаах норуоттар икки ардыларынааҕы хапсаҕай чемпионата көһөн биэрдэ. Бөдөҥ күрэхтэһии киин куоракка кэлэр сыл олунньу алтыс-ахсыс күнүгэр ыытыллара былааннанна. Бу туһунан тэрийэр кэмитиэт иһитиннэрэр. Маннык быһаарыыны Красноярскайга көҥүл тустууга Иван Ярыгин кубога ыытылларынан сибээстээн ылыннылар. Манна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын лидердэрэ кыттыахтаахтар. Кинилэр Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ бэлэмнэнэллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар 115 үбүлүөйдээх сыла. Манна биир улахан тэрээһининэн үөрэх кыһатын араас сылларга бүтэрбит, көҥүл тустууга спорт маастардарын бирииһигэр аһаҕас күрэхтэһии буолла. Өрөспүүбүлүкэ 12 улууһуттан барыта 525 кырачаан бөҕөс кэлэн күөн көрүстэ, кыттааччылар түөрт бөлөҕүнэн арахсан 25 ыйааһыҥҥа туһуннулар. Майа орто оскуолатын көҥүл тустууга Саха сирин аатырдыбыт тустууктара Герман Контоев, Владимир Торговкин, Василий Стручков, Иван Яковлев, Петр уонна Антон Малардыровтар, Алексей Варламов уонна да атын ааттаах-суоллаах бөҕөстөр бүтэрбиттэрэ. Эмиэ бу оҕолор курдук кыра эмиэ бастакы хардыыларбытын оҥорон оҥорон оһоҕона биһиэхэ ырка былкысым диэн күрэх буолар этэ. Онтон саҕалааммыт дальше бу улахан чыпчалыга тахсыбыт. Бүгүн бу 500 тахха бу Майа спортивнай школатын, Майа орто школатын үбүлүөйүгэр 115 сылыгар анаммыт выпускниктар турнирдарыгар бу 500 тахха кыра оҕолор кэлэн, уонтан тахха оройуонта кэлэн кытта сылдьаллара биһини үөрдэр уонна астыннарар. Манан биэриини түмүктүүбүн, ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн. Дьокуускайга Бэс Чагда киинигэр Өксөкү сиэннэрэ барыл өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан уонунан ахсааннаах оҕолору түмтэ. Биир сэттиэлэ устата оскуола үөрэнээччилэр араас маастар-кылаастарга, билиини тургутар күрэстэргэ, кэрэхсэтэр оонньууларга кытыннылар. Сиһилии кэлэр материалтан билиэххэ. Барыта сүүрбэччэ улуус араас оскуолалара сэтинньигэ онлайн форматынан Өксөкү сиэннэрэ барылга кыттыбыттара. Бэйэни билиһиннэрии, сорудахтары толоруу, хамаанданан үлэни көрдөрүү түһүмэхтэринэн сүүмэрдээһин түмүгэр 100 оҕо талыллан киин куорат Бэс Чагда сынньалаҥ киинигэр түмсэннэр биир сэттиэлэ устатыгар доҕордоһуу эйгэтигэр сырыттылар. Кыайыы 80 сылыгар анаммыт дойдуга бэриниилээх буолуу санаатын иитэр кэскиллээх тэрээһини оҕо саас сирдьиттэрэ Тирэх киин салайан ыытта. Бииргэ буолуу уонна патриотизм ис хоһооно барыта оонньуу форматынан бэриллэр. Онон буллаҕыныттан бу сменаҕа кэлэннэр биһи партнердарбыт кытыннылар, үрдээх элбэх үлэһит кэлэн бу сменаны ыытыһарга көмөлөстө. Онуттан кылгас смена да буоллар сүрдээх көхтөөхтүк уонна үчүгэйдик барда диэн этиэххэ наада. Баһаатайдар даҕаны этэллэринэ мин бу кэлэммин сосновый бор үлэһиттэрин кытта көрүстүм, хайдах буола турарый диэн онуттан бу төһө даҕаны кыра кылаас оҕолоро буолбуттарын иһин үрдээх көхтөөхтүк уонна эппиэтинэстээхтик барыга бары дьаһалларга кыттыһан бу сменаҕа сылдьаллар оҕолор. Быйылгы смена уратыта диэн биирдиилээн үөрэнээччи буолбакка, бүтүн кылааһынан кыттыы буолла уонна бэлиэтиир буоллахха, үөрэнээччилэр бары төрдүс кылаастар. Бэриллэр сорудахтар хамаанданан үлэлиирбитигэр чуо-бааччы сөп түбэһэллэр, кыра кэм иһигэр даҕаны буоллун олус элбэҕи биллибит, диэн оҕолор кэпсииллэр. Онно бастаан манна кэлбиппит. Онно движениялары ыйын хайахтаатыбыт. Онно туора уруһунук берилэр Оны үдүктөхтөхпүт. Оны заданиялар баар ханыгар сыпрыны талаган, оны кынытыгар задание бар болар. Оны оны игин эппетээппит. Бары уопсай сүбэннэн хайыгытта, эппеттигитта онно? Бары су бары уопсай хайыгыт. Мен бу онна хеттері күн сылдьан ыңырык үчүгэй бу манна сосновый бор диэн оҕону манна ыттаххына ыңырык элбэх билиигэ үөрэнэр. Мен бу манна сылдьан икки ыңырык улахан билиигэ үөрэммитим. Дьоннору өйдүүргэ уонна биирдэ киһиэхэ көмөлөстөххүнэ ийэхэ иккитэ көмөлөһүөхтэрэ. Бэс Чагдаҕа кэлбит сэттэ оскуолаттан наставник быһыытынан улахан кылаастар оҕолоро үлэлээтилэр. Кинилэр эбээһинэстэригэр бэрээдэги көрүү, баһаатайдарга көмөлөһүү, кыттааччы оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта сыһыаннарыгар өйдөһүүнү ситиһии киирдилэр. Кинилэр эмиэ туох баар тэрээһиҥҥэ көхтөөх кыттыыны ыланнар, улаханнык дуоһуйбуттарын бэлиэтииллэр. Мин санаабар интэриэһинэй курдук көрөллөр, бары интэриэһиргээн көрөллөр, оонньууллар, уонна бары тура-тура кытта сатыыллар. Уонна манна өссө дополнительное образование диэн бар. Просто үөрэнэҕин. А так туох оскуолаҕа курдук үөрэммэхин, просто туох уруһуйдуугун, хайыыгын, кружок курдук. 2021 сыллаахха тэриллибит Өксөкү сиэннэрэ барыл дойду бары регионнарын хабан сылга уонунан ахсааннаах тэрээһиннэри көҕүлүүр уонна силиһэ ыраах 1923 сылга диэри тиийэр. Сэбиэскэй кэмҥэ Октябрята диэн пионерскай хамсааһын мөлүйүнэн кырачааннары үтүө үлэһит сиэрдээх буоларга үөрэппитэ история чахчыта. Ол кэмтэн кэлбит үгэстэр күн бүгүн маннык курдук барылга кубулуйаннар, билиҥҥи көлүөнэни доҕордоһууга дойду күһүүрэрин туһугар биир санаанан салайтарыыга ыҥыраллар. Ахсынньы саҥатыгар салаллыбыт тэрээһин бу үлэ бастыҥ холобура. Бу курдук Бэс Чагда сиригэр-уотугар үһүс төгүлүн Өксөкү сиэннэрэ диэн ааттаах смена үрдүк таһымҥа ыытылынна. Кэлэр сыл олунньу ыйыгар бэлиэр федеральнай таһымҥа тахсаннар бу оҕолор эмиэ кыттыыны ылыахтара, кыайыылаахтар Владивосток куоракка океан лааҕырга барар чиэскэ тиксиэхтэрэ. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Аскалоҥҥа махтанабыт. Айар саҥа таһаарыылар, аахсыйалар дьэ бу туһунан биһиэхэ сырдата кэллэ. Айар кинигэ кыһатын ысымым менеджера Наталья Данилова. Наталья үтүө хассарда. Үтүө хассарда. Кирэн иһэр хаҥа дьылынан. Махтал эһигитин эмиэ. Үөрүүлээх хонуммутуттан саҕалыахпын баҕарабын. Ол курдук Лид Айар диэн электроннай уонна аудио кинигэлэр саҥа сыһырыы таҕыста. Бу манна күн бүгүн 200 чэкэ босхо кинигэ баар. Муна хачайдаатыгыт даҕаны бу кинигэлэри ааҕыаххытын сөп. Ону кытта 600 чэкэ кинигэ атыылаһыыга уонна суруттарыыга бааллар. Суруттарыы диэн нуччалар тэхэ подписка. Билигин акция буола турар. Биир хоккуобай биир ыйа. Онтон түгэни мүччү туппахха бу биир хоккуобайга хей кинигэлэри ааҕан диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Бу манна билигин ханна да атыыга суох сидэх кинигэлэрбит кинигэлэр бааллар бу айарга бичиккэ таххыбыт. Холобура сааскы кэми ыйыталлар билигин атыыга суох бу айарга киирэҥҥит ааҕыаххытын истиэххитин сөп. Сөп. Оны ахсаана күн аайы элбии турар. Онон билигин Төлөпүөҥҥүтүгэр iOS-таах дьоннор App Store-тан хачайдыыгыт, Литайар диэн, онтон Android-ка Рустор нөҥүө хачайдыаххытын сөп. Оннотон биһиги социальнай ситимнэрбитигэр айар.ру сайпытыгар киирэн ссылкалар бааллар, онон эмиэ хотургутук хачайдыахха сөп. Оннотто биһиги хаҥа дьыллааҕы акциябыт буола турар диэн санатабын, тохсунньу 11 күнүгэр диэри айар 100 сылыгар 100 бириистэн эһиил биһиги 100 сылбытын көрсөбүт. Онно 3000 сууматтан үөһэ атыыластаххытына бу акцияҕа эһиэхэ атыылааччы купон биэрэр. Онтон сүрүн бириистэр, бириистэри сүгэн ылыаххытын сөп, тохсунньу 15 күнүгэр быһаарабыт. Сүрүн бириистэр миэстэнэн убаһа этэ, миэстэнэн ынах этэ, чыыр, собо, дьааһык, арыы уонна да атын минньигэс, туһалаах, сыаналаах бириистэр баар буолуохтара уонна биһиги доҕор хампаанньаларбытыттан бириистэр баар буолуохтара. Беневита сынньалаҥ кииниттэн, Благомер клиникаттан, Елена автозапчасти маҕаһыыныттан, массыына иһин кэргэтэргитигэр Уран автотюнингтан, массыынаҕытыгар ырыа истэҕитин, үчүгэй ырыаны истэргитигэр, радио истэргитигэр Стомагнитолтан сертификаттар баар буолуохтара. Лаура Ар косметологияттан, Лабиринт квест-студияттан уонна Уруу Ини хайдах кытталларын чуолкайдыыбыт да Айар маҕаһыыннарыгар кэлэҕит, онно эбэтэр айар.ру сайтан 3000 сууматтан үөһээ тыластаххытына бу розыгрышка кыттаҕыт. Тутатына ото түмүгэ хаһан биллэрий? Тохсунньу 15 күнүгэр. Тохсунньу 15 күнүгэр. Аха, уонна бу хаҥа кинигэлэр аҕалтаабыккын да? Бу буоллаҕына туох хаҥа дьылга бэлэх токуйдуу сылдьар буолуохтааххыт уонна айар маҕаһыыннарыттан эһиги кимиэхэ баҕара улахан да киһиэхэ, аһаастаах да киһиэхэ, эдэр да киһиэхэ оҕолорго төһө баҕара бэлэх булуоххутун сөп. Кэллиэгэлэргитигэр, доҕотторгутугар бу төрүччү диэн кинигэлээхпит олус үчүгэй. Уонна бу маннык оҕолорго минньигэс кэмпиэт биэрэргэ үчүгэй сахалыы, нууччалыы тыллаах коробкалар бааллар. Көрдөрүөххэ эрэ бу наһаа үчүгэй дии. Хахалыы били урут мөһөөччүктэр оҥорор буолааччыбыт били саһыллаах уонна били бэйэбит ыларбытыгар ди манна киэргэтэн онтон манна бэйэтэ хахалыы киэргэтиллибит мааны баҕайы маннык үчүгэй баай бэлэх коробката баар эбит маны бээлэр ыланнар уонна толоруохтарын сөп буолаа дии маны иһигэр хуох батта аха бээлэрэ маннык ылан баран толоруохтарын сөп аха уонна бу Ньырбакаан кинигэ бүтэн хаалбыта олус түргэнник бүппүтэ. Онтон аҕыйах устуука атыыга таҕыста. Онтон маҕаһыыннарбытыгар бааллар. Олус үчүгэй роман. Кырдьык, отон ону биир ый иһигэр бүппүтэ. Тахпыбыт туох. Онон оттон бу ылан хаалыаххытын сөп дьолуолаах. Бу Ньурбакаан олус интэриэһинэй. Мин аахпытым, бэйэм Ньурбабын, онтон Ньурбалар чуолаан диэххэ да ааҕарга олус үчүгэй, бу төрдүбүтүн, ууспутун маннык киһиттэн биһиги сыдьааннаахпыт, төрүттээхпитин оттон ааҕарга Хас биирдии киһи билиэхтээх буоллаа дии. Аха. Аха, уонна бу тугуй? Бу буоллаҕына кэлэр сыл туох диэн свиток Эркиҥҥэ иилэр киэргэл диэххэ, харысхал, маннык эмиэ Ылаҥҥа тэһиги бэлэх курдук биэриэххитин сөп. Айарга бараҥҥа тэһиги тугу барытын булар эбиккит. Бэлэх буоллун, кинигэ буоллун, дьиэҕэ наадалааҕы, туһалааҕы барытын булар эбиккит. Бу сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эһиги айардары эмиэ эҕэрдэлиибит. Уонна күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги Кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн салгыы эмиэ ыалдьыттардаахпыт, кинилэри кытары сэһэргэһиэхпит, кэпсэтиэхпит турдаҕа. Уонна өссө биирдэ санатабын, бүгүн оттон иккис сменаттан үөрэнэ барар оҕолор бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор бүгүн дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр. Сахабыт сирэ талааннаах дьонунан үгүс. Санатан этэр буоллахха, дьэ бу саҥаттан саҥа эдэр ырыаһыттар тахсан, сахабыт эстрадата кэҥии турара киһини эрэ сөхтөрөр уонна үөрдэр. Айко вокальнай-инструментальнай ансамбль Анатолий Босиков төрүттээбит бөлөхтөрүттэн биирдэстэрэ буолар. Кыргыттар билиҥҥи кэнсиэрдэри тэрээһиннэри киһини долгутар ырыаларынан киэргэтэллэр. Бэл диэтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит ырыалардаахтар. Николай Федоров сиһилии баран билистэ. Көтөбүн диэн ырыаны араадьыйа долгуннарыгар хайаан да истибит буолуохтааххыт. Истибит эрэ киһини тута сөбүлэтэр ырыалардаах Айкуо бөлөх тэриллибитэ түөрт сыл буолла. Ол саҕана Мэҥэ Хаҥалас Майатааҕы лицейигэр үөрэнэр биэс кыыһы түмэн Анатолий Федорович Босиков вокально-инструментальнай ансаамбылы тэрийэн тута истээччилэрдэммиттэрэ. Кыргыттар билигин бары устудьуоннар, ол да буоллар арахсыбакка, билигин да бииргэ ыллыыллар, туойаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ уопсайа уонча ырыалардаахтар, тылларын, дьүрүллэрин бэйэлэрэ айаллар. Хайдар үчүгэй ырыаны айыахпын баҕаран диэн тураммын, маннык специально оннук настроениеҕа хайыбын подстраиваюсь диэххэ сөп нууччалыы. Онтон били тематиката, настроениета хайдах буолуохтааҕый мелодиятын иин айан киирэн барабын, а потом уже под мелодию текстын хоруйабын. Ырыаларбытыгар бу Алина тылларын уонна мелодиятын иин ыытар биһиэхэ. Ону тахас биирдии киһи бэйэтин партиятын манна хайыр, киэргэтэн биэрэн иин хороҕор аранжировкалата биэрээччибит. Ону улаана маннык черновой варианын ыыталлар. Онна ол онон хайаан тирэҕирэн диэн курдук халҕы киэргэтэн биэрээччи. Кыргыттарга сэргэлээх уоттара дьарыктаналларыгар хос анаан хас киэһэ аайы үөрэхтэрин кэнниттэн култуура киинигэр мустан ыллыыр ырыа айар дьоҕурдарын чочуйаллар. Харахтарыгар уоттаах, эдэр талааннаах кыргыттар араас ырыа күрэстэригэр кыттан, бэйэлэрэ буочардаах ырыаларын таһаара тураллар. Билигин Айкуо рок хайысхалаах поп жанрдаах бөлөх инникитин саха омугун тыынын ырыаларыгар өссө күүһүрдэр баҕа санаалаахтар. Саха культуратын көрдөрөөрү туохха улахан бу сиргэ билиһиннэрээри маннык наһаа элбэх этногруппалары биһи көрбөппүт, истибэппит дии. Ону маннык масштабный уровеньҥа таххаарыбыт маннык этно, маннык жанрын, маннык иһитин дьоннорго иһитиннэрээри, билсиһиннэрээри боруоланан көрөхпүтүн баҕарабыт. Уонна бэйэн бэйэн норуотун культуратын көрдөрүү улахан дойдуга быдан популяризированный буолан эрэр. Холобур биһи 112 диэн всероссийский фестивальга сылдьыппыт. Онно тувинецтар баартылар, буряттар баартылар, бэйэлэрин культуратын көрдөрөрлөр. Онно биһи сөхпүппүт. Онно биһи эмиэ көрдөрөрдөөхпүт дьаһаныбыт сахалар. Эдэр музыканнар бу күннэргэ саҥа «Арыллыы» диэн ырыаларын сүрэхтээн бары былаһааккаҕа таһаардылар. Саҥа ырыа клиба бу күннэргэ таҕыста. Дьон сэҥээрэн өссө элбэх истээччилэрдээх буолуохпутун баҕарабыт. Ону кытта тэҥҥэ Саха Республикатыгар эрэ буолбакка, баҕар российскай даҕаны международный да уровеҥҥа тахсыбыт киһи эрэнэбит. Ол иһин билигин оттон син международный кэпсэтиилэри ыыта сылдьабыт. Оннуттан саамай баҕабыт диэн оттон биһиги музыкабытын дьон сөбүлээн истэрин гына. Кыргыттар хас биирдии ырыалара туспа тыыннаах, суолталаах. Доҕордоһуу, баҕа санаа уустуктартан чаҕыйбакка инникигэ хардыылаан иһэргэ эрэли саҕаллар. Айкуо бөлөх эйгэтин өссө кэҥэтэн үгүс истээччи биһирэбилин ылан саҥаттан саҥа таһымҥа тахсан иһиэхпит диэн кыргыттар баҕа санааларын буолбакка сыалларын үллэстэллэр. Николай Федоров, Андрей Лазарев Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ыалдьыттардаах олоробут. Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах дьэ кэнсиэрт буолаары турар. Маныаха биһиэхэ Табаҕатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын директора Лариса Каратаева биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр үтүө сарсыарда. Ону тэҥэ режиссер Алексей Алексеев уонна Табаҕатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын хореографическай салаатын үөрэнээччитэ Эмма Иванова. Дорооболоруҥ, үтүө сарсыарда. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан, онутун Наһаа үчүгэй тэрээһини бэлэмнии сылдьар эбиккит, дьэ ол туһунан кэпсиэххэ, Хахабыт эрин олохтоохторугар. Үтүө күнүнэн телевизорынан көрөөччүлэр. Оттон биһиги бу ахсынньы 15 күнүгэр сүрдээх улахан тэрээһин концерт тэрийээри сылдьабыт. Ол тэрээһиммит аһымал акция курдук эмиэ барар. Киирбит үп барыта бу анал байыаннай операцияҕа сылдьар. реабилитациялана сытар оҕолорго барыахтаах. Ол онно даҕатан бу куорат иһигэр баар оҕо искусствотын оскуолалара ол курдук Табага, Хатас, Тулагы филиала бастакы нүөмэрдээх уонна иккис нүөмэрдээх оскуолалар, ону таһынан художественнай оскуолалар бары кыттаары бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Аһаа, дьэ, күүстээх үлэ бара турар. Күүстээх үлэ бара турар, ол курдук алта чаастан саҕаланар. Оҕолор уруһуйдаабыт быыстапкаларын көрүөхтэрэ уонна оттон сүрдээх улахан оркестр, онно бары оҕолор, учуталлар бары кытталлар. Аха, уонна бэлэмнэнэ аҕай сылдьаллар. Дьэ, режиссер манна дьэ улахан үлэтэ баара буолла. Онтон ураты биһиэ кытталлар опера уонна балет театрын солистара, филармония солистара эмиэ бааллар. Онон буоллаҕына улахан интэриэһинэй концерт буолары турар. Уонна бу оскуолалар оҕо искусствотын оскуолалар арааһынай хаалаалар үөрэнээччилэрэ кыттыахтара. Үҥкүү да баар буолуо, ырыа да баар буолуо, оркестр, домра, балалайка, в общем, инструмент арааһа. Ханна баран көрөбүтүй? Кулаковскай атынан доҕордуу дьиэтигэр буолар. Ааха. Аны маныаха була режиссер киһи быһыытынан дьэ хайдах барыларын маннык тэҥҥэ тутан таһаараары сылдьаҕыный? Оттон мин дьиҥинэн үлээбитим ыраатта. Музыкальная школа. Постоянно үлэм туга үлэм булла. Үлэм буллаана улахан массалары иин кытта, особенно хореография, үҥкүүһүттэри кытта, оркестрдары кытта үлэлиир идем булла дии. Оркестрга хаамай туга диэн ыарахана подзвучка звук звук туруораһана да тыас-уус туруораһана болар. Антон репетициялия дьаллар, бэлэннэ дьаллар, онон хайахпыт. Төһөр да биллээх режиссергун. Режиссердар буллахтар маны тем булаачы били кыһыраллар, хайыллар. Эн була бэйэҥ Ды биһини биһини оҕолор булла дии. Ол иһин ханна эрэ кыратык хайҕаан биэриэххэ наада, кыратык строгайдаан биэриэххэ наада, инде ол иһин Өбүгэр көрө. Хары, конечно, мөхпө Аха. Олор. Оннук Владята биһиэхэ манна кырачаан кыыстаахпыт кини эмиэттэн кэнсиэркэ кыттаары сылдьар Эмма Иванова кини Табаҕатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын хореографическай салаатын үөрэнээччитэ. Аһа хаһааҥҥыттан сылдьаҕыный? Мин үҥкүүгэ үһүс кылаас буолбутум буһулга. Аха. Аха, ону кимнээх эйигин үөрэтэллэрий? Учууталым аата Лебедкина Наталья Николаевна. Аха. Төһө элбэхтэ дьарыктанаҕыный, туох үҥкүүлэри туруораҕытый, үҥкүүлүүгүтүй? Северный үҥкүү баар, якутскай, узбекскай, онно өссө үҥкүүлэр бааллар. Аха. Хаамай үҥкүүгэ тугун сөбүлээн сылдьаҕыный? Хаамай сөбүлүүрүм уступаайдыырга сөбүлүүбүн, конкурстарга кыттары сөбүлүүбүн. Аны таххыҥынньыны долгуйаҕын ду? Ону долгуйбаккын да? Наһаа үчүгэй дьол атаһыына киһитэ буоларыҥ буолуо улааттаххына, а? Ким буолуоххун баҕараҕын улааттаххына? Быраас, художник кигин. Ээ, наһаа үчүгэй дьэ. Аха, ото кэнсиэт чааһыгар өссө бии киирэр буоллахха, онуттан бу Көрүн уратыларыгар киирэр буоллахха туохха сытарый? Оттон бу биллэрин курдук биһи оҕолорбут аан дойдутааҕы международнай конкурстар гран-при лауреаттара, дипломаннара, ол иһин олох оҕолорбут саамай чаҕылхай нүөмэрдэри таламмыт ылаһатаатыбыт уонна оттон бу концерппыт быйылгы сыл түмүгүнэн, быйыл бу Кыайыы 80 сылын түбүгүнэн уонна бу Саха сиригэр аан дойду аҕа дойду били туга дии сыла сылынан биллэриллибитэ ол иһин концертпыт темата тематиката барыта оннук буолар дии ааһа кыайыы күнүгэр аналлаах ырыалар кыайыы күнүгэр аналлаах үҥкүүлэр духовой оркестр бу народнай инструменнар балалайкаҕа барыта оннук хабааннаах буолар уонна оттон үс сүүстэн тахса киһи кыттыыны ылыаҕа учуталлар эмиэ оркестрга эҥин оонньууллар, иһин биир кытталлар. Учуталлар, оҕолор бары сүрдээхтик бэлэмнэнии бөҕөтө. Онон баһаалыста түгэнинэн туһанан биһиги куораппыт олохтоохторун, ыалдьыттарын концерпытыгар кэлэн кыттыыны ылан, дуоһуйууну ылан, Элбэҕи билэн-көрөн астынан барыаххыт диэн эрэнэбит уонна ыҥырабыт. Аха. Бу сырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабын. Наһаа үчүгэй олох бэлэмнэнии чааһа үчүгэй буолар дии. Аха, барыта иһитиһиилээхтик аастын. Күндү көрөөччүлэр, бу мин эһиэхэ көрсүөххэ диэри диибин. Этэҥҥэ сылдьыҥ, өрөбүлгэ, үрдэлгэ, киэһэ сэттэ чааска быһа эпииргэ көрсүөхпүт. Уонна хассын саҥа күн эмиэ сарсыарда сэттэ чаастан субуотаҕа буолар. Этэҥҥэ сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, доруобай буолуҥ. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Эчикийэ хаарыаным биэбэйэ Симэхтэргин кэтэҥҥэ турарры Эр бэрдэ уолахан Алгыстаах аттарын долгуйа доргуччу аттыыбын. Доҕоттор, балларын тухары дорҕонноох ырыабын ыллыыбын. Олоҕум туох суолталааҕын быһаардааланыйаҕым Амабыннык дьылҕалааҕым халлааным эт санааҕын Олоҕум туох суолталааҕын быһаардааланыйаҕым Үрдэл 2025.